Buenas noches, buenas noches. Deja de poner los espejuelos. Vita Rez en la casa, ya tú sabes, la radio La Mueve que está en Canarias, España, también Estados Unidos. Fíjense, hay que conectarse aquí porque aquí son número uno. Ya tú sabes, Rita Reza en la casa, esto no es só mentira, eso sí es de verdad. Que Dios le bendiga a todos, estamos en la casa. Exatamente família, é um rádio ki na Cabo Verde inteiro minis gosta, taxista fla ma ka meste pendrive mas posta es músicas sabi, músicas di energia ta pou alegre mesmo, é kela ki rádio li ta faze. Então família ki sta ba odjanu na YouTube, nhos subscreve na YouTube di Black on White, Black on White possivelmente sa ben ser fetu li na Cabo Verde, li na rádio La Mueve. Nu sta djuntu família, nu ta odja tipo ku próximo konvidadu ah. La nho própi nho ta parse bu un orgulhoso, bu pasa na mi la na seven, bu poi bu óculos preto da só uma kodja. Não, ami nunka na nha vida N oiou. Kel kuza li ficou trankadu li, eu tô na fla nhel, oi. Nah, normal. Não, não, É ka não, fika. não, mentira, só mentira. Correto, ya, ya, ya. Imagina si nha mudjer staba nha kaza. Si nha mudjer staba na kaza, un diputada da nason, odja, e pia li. Baxu nha porta pa toma satisfason. Nah. Si matou, si N dou pankada, ningen ka ta muda ningen. Ningen ka ta muda ningen, mas xa N splika un kuza. Dexa N termina. Tudu familia gosta di bo, ma ningen ka kre odjau star. Ningen ka kre odjau mas riba ki es. Ki ta kaba ku bo, en primeru lugar, é bo familia. Seja bem-vindo a Black on White Podcast, undi ki stórias extraordinários ta enkontra pa inspira i ilumina. Família, nu tene special guest, Nito Teresa, tudu algen konxe-l, kabuverdianu interu konxe-l. El stive la na Merka, N konvida-l Black on White Podcast, ma ténpu ka da, pamodi kel se vida di koreria, vida di algen ki ta Merka pa da show, eu sei, txeu algen sa tras, txeu algen ta kre prezenti, Merka nu gosta da, i nhos sabe modi. Nton, nton nhos sabe, es staba la ka da pa faze, ma I ta kontise li di forma más en grandi, di forma más top, ô nau, Nito? Xantrox. Ya, ya. Modi ki foi, modi ki foi tratamentu la na Merka? Kantu ku Ami, ami N gosta di fala ku algen odju na odju, ma. Ami tanbe. Ya, ami povu ya N pon oiô. Ya, ya. Mano, en primeru lugar N gostaba di falaba mo ki N txiga Merka. Ya, ya, ya. Dja N tinha más ô ménus dôs anus na na redi sosial, na mídia, segundu es ta fla. Mas foi Djedje, foi Djedje un show, Djedje ben faze un dôs videoclip, nton nu entra na na connection i tal, el fla-m si, ok, el fla Nito, N kre pa bu ser nha, N ka se mo ki ta fladu na ingles nen na kriolu, ma Ka manager. El kre pa N organizaba el pa rádiu, tilivizon, Ok. tal, tal. Nton, kantu ki txiga dja tinha rádiu ku tilivizon tudu organizadu, ntende? Ok. N txoma pesoas, nu kumesa fala e tal. Dipôs kantu e odja tudu organizason, el fla si, ok, N ten dôs vídiu N kre pa bo pa organiza-m tras di kámara. Ok, el fla-m kuzê, tipu, lojistika, kuzê ki es ta meste. Kantu N organiza-l tudu, N fla, manu, N tene un show. Nton di djedje é pesoas ki N gosta, é pesoa ki N gosta di txeu, pa N ten un show ba oian. Ok. Era un show di flor, flor di brava, acho ki gosi sta na, gosi no, sta na, sta na Merka. Nton nu bai, manu, kantu ki el fla ma es ta txiga, dja N kumesa treme pamodi é É djedje, djedje, manu, right? yeah. Bu sabe ma kantu ki nu kumesa Black and White Podcast ma djedje ta sai djuntu ku mi, nha patron, ha? Yeah, Sabe? exatamente. Mano, kantu el fla sin, N sta na strada ta bai, N fla, pamodi ku ben, mo, dentu mi go. Yo kantu subi N kada show El fla-m, yo N sta leba-u Merka. Ok. N fla, sta leba-m Merka. I isu ki N tinha bindu di fazer un tour di Europa. N sta leba-u Merka. Nton pasadu dos, uns xis dia, tinha un atividadi na Zero. Tinha atividadi na Zero, axu ki era pregu o algu. N sta kantaba na Zero, e txiga e fla-m si, ben li ma. N fla-u ma N sta leba-u Merka, bu ka mutu poi fé. N sta leba-u Merka. N kurti bu bu forma di di faze stand up, N kurti bu manera na palku, N kurti bu inerjia. N ka sta leba-u Merka pa u ku bu faze pa mi kantu mi na Kabu Verdi ku leba-m rádiu, tilivizon ki bu bu trabadja ki lojistika di vídiu. Nau, N sta leba-u Merka pamodi bu kualidadi. Bota, mano, ki Dios, juro, mano, N fla si, uau, es sa brinka ku mi. Ami li Cabo Verde, es txan txiga txoma-m. Ok. Fla, bu tene pasaporti? N fla, ya, N tene pasaporti. El txiga manda númeru di un pesoa, el fla, bai na kel pesoa li, bu pergunta-l kal ki dukumentu ki el pode leba. Mintira, el fla si, bai na kel pesoa li, el ta fala ku bo. N txiga, el fla si, dja dja ki el manda-u. N fla sin dja ki manda-m. El fla si, traze-m kel-li, tra-m. 14 dia, mano, N sta na avion. Kel-la foi ku vistu di artista? Vistu normal, pamodi ami é professor y tal. Ok, ok, yeah, yeah. Yeah, Tinha vontadi di ba Merka? Mo ki, mo ki odja kel Merka ki sempri bu imaginaba li kantu ku txiga, mo ki foi expectativa? Más txeu ou menos? Má, pa ser sinseru ku bo, mi nunka tive vontadi di ba Merka. Nunka tive vontadi di Merka? Ah, na. Não. Mano, mi nsinou na, nsinou na Cuba. Ok. Nton, N konxe kuazi tudu país di Amérika Latina. Ok, I get it. Yeah, N konxe 8 pai, 9 país di Karibi, 16 país di di Amérika Latina, sa for di Méxiku ti Brazil, Méxiku, Uruguai, Paraguai. Nton, ami, tipo, ami pessoa, ami N ten medu di avion, Ok. pa kumesa, ami N ka gosta di avion. Nton, ami N ka un pessoa di N ten gana, N ten vontadi, N ten kili, kil otu. Yeah. Nton, kantu el fla-m sin, N fla, ok. Nu bai. Manito, abo é un joven mutu versátil, yo, mano. Bu ta atua na várius áreas e ta parse ma bu ta faze-l di un forma successful, N pode fla kel palavra la. E alén di profesor, Successful abo, kuzê? di un forma dretu, un forma Yeah. koretu, you know, un forma dretu, you know. Apezar dentu kel país, ora ki odja un joven ki sta dentu Kau Verdi, ki ka sai, ki adkiri something, da-l se aplausu. Poi é ka fásil, é ka tudu algen ki ta konsigi, you know. Maioria di nos pa nu konsigi un kuza nu tive ki ta sai di li. So, abo alén di profesor, bu ta faze fizioterapia, bu ta faze komedianti, pai, familiar, kuze más? Fidju. Fidju, yeah. Bu ten dos fidju jémiu, right? Yeah. Ki N odja na internet, yeah. Dipôs, Deus ta abensoa-u. N ten família, N ten alunus, kuazi 300 alunu. É monti kuza. N sei kuzê ku você pergunta-m, mas mano, kel-la N ka ta konsigi responde-l pamodi kel-la é natural, mano. Natural pa bo? Kel-la é kuza di Diós. Você ntende? É un kuza di Diós. I até nha mudjer na kaza fla-m, Yow, bo ta durmi más ki tudu algen. Pamodi ami 9 óra N sta ta durmi, bu ntende? N ta poi un filmi pa N odja i N durmi. Ok. N ta leba nha vida di forma natural i. Mano, é modi ki nu maneja nos ténpu, koretu? Modi ki nu maneja nos ténpu? Pamodi, xa N splikau, sometimes N ta dipara nha kabésa ku munti free time, ta faze kuzas ki N ta fla ka sta traze-m ninhun valor. N podia sa ta uza kel ténpu li pa N sa ta. Nton, i mo ku bu ténpu, bu ten ténpu pa faze tudu kuza na vida, tudu, família, tudu sénas. Kuzê ki é ténpu? Ténpu, you know, ténpu é ténpu, ta ta pasa, bu ten ki ta uza-l di forma. Ki difinison di ténpu? N ka ta konsigi poi difinison di ténpu, N sabe, N sabe ma N ka ta da-l en palavras bunitu. Ténpu é tudu kel ki bu tene na bu menti. Ka bu fika ta bai ku mo txeu pa la pa ka da na kel kanbra la. Ténpu é tudu kel ki bu tene na bu menti i bu konsigi rezolve-l na ténpu di bu obijetivu. Ok. Sa ntende? Ok, N ta da aula di 12:45 ate 6 óra. Ok. Kel é nha ténpu di aula. Sa ntende? Segunda a sexta. Ya, N ta faze fizioterapia di 8 óra ti meio-dia. Kel é ki nha ténpu. Ok. N ten ténpu. Aos trabalha más pior ki algen ki sta na Merka. N ten ténpu. Full time. N ten ténpu di almusa, N ten ténpu di divirti. Dipôs N ten un ténpu ki é fin di simana. Ma bo N ta atxa ma bo é kriador di kontiúdu ki ta drop vídeo más txeu. Yeah. Ni ta mi so N abri internet inda ku bu rostu. Você pa modi? Mano, pa, é ka pamodi N vive txeu, pamodi N ta presta atenson na tudu kuza. Tudu kuza, mi un boia ta rola na strada txoma-m atenson, un palavra na merkadu txoma-m atenson. Dipôs, txeu pesoa ta pensa ma N ta sai na internet. Mano, N ta sai na internet ami é tipu un paderu. N ta poi vidru na na mini merkadu, N ta poi pon na na mini merkadu ma N ta sta la. Bu rapara mi nunka risponde un komentariu. Oh, ok. Nen gostu nen like N ka ta da. Pamodi internet é tipu un loja, mini merkadu, sta monti kuzas la. Bo ta konsumi kel ki bo bu kre. Nton N atxa un forma di pon kuza la i pontu final. Izatamenti, izatamenti. I N sa ta odja ma propi sa ta sa ta ten rendimentu, sa ta ten rendimentu. Sertu. Sa ta ten kontaktus pa fazi pa fazi publisidadi, Promoson, promoson publisidadi i tal. I tudu é kobradu, right? Klaru, manu. Tudu é kobradu. Ya, mi tudu N ta kobra. Abo ti ar ku ta respira bu ta kobra, eh? Ok, ar é di grasa, sertu? Izatu. Ma pa bu respira-l, mo ku ten ki ta ser? Pa bu respira mo ki ten ki ta ser Pa modi? bu respira kel ar li mo ku ten ki ta sta. Ten ki ser vivu pa bu respira-l. I pa bu sta vivu mo ku ten ki ta sta. Ten ki tene saúdi, ten ki ten tudu kila. Pa bu tene saúdi mo ku ten ki ta sta. Ten ki ta pratika atus saudáveis. No, bu ten ki ta kume. Kume, ya, tudu kes la. I kumida ta kusta. Bu ten ki ta bebe. bebe ta kusta, bu ten ki ta bisti, bisti ta kusta, nton tudu kuza na mundu ta kusta. Ma txiga un ténpu bo bu ka kumesa ta faze lógu ta ta odja rendimentu. So bu bu prevê xa N uza kel redi sosial li sen rendimentu pa uns ténpu, ma dipôs mó ki foi kel primeru ténpu ki odja, oh, N pode faze dinheru ku kel kuza li. Mano, N ser sinseru ku bo, kantu N txiga na praia, ami N kumesa. Undi ku mora? N gosta N sa mora na Txera Santu Antoni, ma Merka N sta na fundu kobon, diskulpa fundu kobon ma N ka pudi fika N ba Merka, tra korpu. Xa konta un sena oja, ami dasdi 2006 N kumesa ta kanta na Kuba, N kumesa ta fazi vídius internamenti, nton N konxe munti país, N ta fla munti ma prontu pa mi é munti, un algen ki sai di Maiu, Sal, Kuba. Nha patron, ka skese undi ku sta, ma xa N da un kreditu. N ta konsigi odja ma bu menti é un menti N ka odja nunka un é bu podcast nunka un é bu stória nunka un é nada i nu sta ta faze un konversa aberta li nu sta ta abrange na tudu kuza ka simé ma N ta odja Nito Teresa ma viveba fora di Kau Verdi sin bu menti ka sa un menti ki rizidi so li na Kabu Verdi N pode odja kila. N sai N sai N sai di Maiu Na 2001 dipôs N studa dôs, três anu na Praia, dôs anu na Praia, dipôs N ba Kuba na 2005. Kandu N txiga Kuba N staba na skóla internasional, imajina un skóla internasional di sportu ki tinha 84 país di mundu. Ok, bu forma idukason fízika la? Idukason fízika i disportu, dipôs N faze fizioterapia. Dipôs na nha skóla ka tinha ninhun kubanu, sô profesor kubanu. Amérika Latina, di Xili até Méxiku. Áfrika, di Áfrika di Sul até Marokus. Ok. Tudu kes país ku ta odja di sul di Ázia staba la. Nton, nton N prende, N prende monti kultura, N prende txeu kuzas. Imajina, nos éra 12 na meiu di kuazi 12 mil. Bu sta fla 12 kabuverdianu? 12 kabuverdianu. Ok. Nton, N prende montis kuzas la, N prende montis sénas la. Foi la ku kumesa ta uza redi sosial, kamera ta fai vídiu? Nau! Redi sosial mi N kumesa li, redi sosial N kumesa na 2022. Ok, ok. Nton, i pa N ser sinseru ku bo, axu ki na mundu interu anos é poku na mundu interu. Ki konvivi ku tudu nasionalidadi ao mesmu tenpu. Ok, ya, ya, ya. Bu sa imajina, na nha kuartu nos era 12, era 12 país diferenti, 3 kontinenti diferenti. Izatu, ya, ya. Nton é é monti kultura, é monti kuzas, bu ntende? Nton ami tudu kuzas N prende na Kuba, N tinha un grupu ki nu ta kantaba djuntu, nu ta viajaba pa pa Karibi, nu ta viajaba pa Sul Amérika, Sentru Amérika. Nton prende monti kuza. Ó ku ta fla kanta, bu sta fla kanta músika di Kau Verdi, kriolu? Nau, reggaeton ku rap. Na ki língua? Kriolu. Ok, ah, Kriolu, ok. Aves ki eu kantu ku mesas fan de spanhol, dja N bota na spanhol. Sa ntende? Ora ku ta da un spanhol dja ki ka fixi, pesoas ki ka spanhol komu seja, pesoas dja ta kurti. Nton na nha skola, na nha skola tinha un stúdiu, nton el xa-m fla, ué. Na skola nos é kuazi 12 mil algen, si mé? Ten pesoas ki ten don pa karpinteria, ten don pa pa kuza di kanalizason, luz, agu, esgotu, Eletricista. Eletricista. Nton, nos tenpu livri, nu tinha más o menus uns dos óra di tenpu livri. Nton, ten pesoas ki ten don pa pinta, kes pesoa ki ten tenpu pa kanta, nu ten un studu la mé dentu skola. Nha skola tinha studu, tinha diskoteka, tinha kuza di kultura di kozi, monti kuza. Nton ami N pruveta la. Bu ba bu ba bu ba studa na kel lugar la, senpri bu foi kel alunu minis ki ta finda ku 18 anu ta ba skola? Ya. Abo di bo foi tudu na tenpu, ka foi studa adultu? Nau, pamodi ami N tive ki para un anu. Bu para un anu, ok. N tive ki Mi para un tanbe N anu paraba un pamodi anu. N ka tinha dinheru pasaporti, nha família pobri, nton N tive ki para un anu, ba obra pa N djobe dinheru pa faze pasaporti, dinheru pasajen pa Kuba. Pa undi Kuba é, es fla ma es ta daba mi, ma pasajen es ka ta dan, so es ta da-mi berki. Bu ta konsidera ma forma un ária ki bu gosta mesmu? So desdi antis di li bu toma kel disizon la o foi un. Nunka manu. Nunka? Ami nunka N gosta di skola bro. Ok. Nunka N gosta di skola. Mi N ta baba skola pa N ka baba traba sal na mareta, pa N ka bende banana, pa N ka kuida di limaria, pa N ka trabadja azagu. Ami nunka N gosta di skola, mano. Ok. Nunka. I ami nha objetivu era fujiba di trabadju ki nha mai ta pô-mi nel pamodi mi era irmon más grandi, nha pai dexa-m ku 4 anu, nton si nha mai pegaba li, N ta pegaba. Ok. Ami skola pa mi era un tenpu livri. Yeah. Ami skola so na di féria e ba tra-sal. Tra-sal, bende banana, faze kuskus, Ah, ku. Sei dretu ki so papia. E mi também é aquele mesmo. Yeah. Escola mandado, mas ninguém queria lá. As tantas so. Vou vou pôr na catequese, vou na escola, mas ok, cabeça castalha. Não, pô, a mim tava pa necessidade, pô, não tem que ajudar a minha mãe. Então, hora que tempo escola, já setembro de manhã, dava para me orientar a escola. Mas a mim nunca queria. Mas chegou um momento que minha avó falou, Yeah. por mim nunca, nunca cópia na escola, nunca estuda na minha vida. Malta tinha nota direto. Eu, a mim nunca estuda, mano. Ok. A mim gosta de ainda ser liso em cima com bom. Isso que eu te prova. Buta falando assim, Nito, falando tudo pergunta, que pergunta, gosta de ainda perguntou. Da falou tudo por escrito. Hum. Por tem momento se nunca cópia e que as que estuda junto comigo sabe, mas nunca cópia. Ok. Nunca estuda e sempre tem boa nota. So, Olha, me estuda na 11º com 12º. hum. Eu, eu tenho a mesma história que mim. Mi na décimo, era décimo segundo que me estuda. Yeah, Mi também nunca estuda, nunca nada, mas sempre me passa. Yeah. Sempre, nunca reprovo. Eu está na Depois- sala, presta atenção, Depois- faz teste. Para Cuba, bem termina de Cuba, não fazia curso, não fazia bacharelato na educação, oh, não fazia licenciatura de educação física e desporto, não fazia curso na fisioterapia desportiva, bem a pôr na somada, depois a somada mesmo para. Vamos para praia, right? Uh, boa família, tem uma família bonita, minha mano. É uns dois vídeos hoje, né? De social media. Tem dois filhos gêmeos. Yeah. Bless. Dois filhos não, um filho gêmeo. Filho gêmeo. Dois meninos. Dois meninos, sim. Um Um filho filho gêmeo. gêmeo quatro. Dois gêmeos quatro. Yeah. Que matou minha mulher, mano. Sabe, Traz e pôr ele go. Mais um. Yeah. Mais um. Yeah, essa bonita, Yeah. um crepulante, tempo passa. So, eu eu sou junto para o tempo. Yeah. Um ano, mano. Recentemente, man. Eu tenho um ano, eu tenho. Eu fazia dia 5, nosso filho tem 4 meses de nascer. Por exemplo, arranjo comigo um mês e essa grávida. Rápido! Porque essa brincando assunto. Come um peixe. 40 anos. Que eu tenho? Yeah. Minha mano, essa A lá minha, também. a minha 84. Essa lá também. A minha 94. A minha 84. Então, Yeah, yeah. so, ainda falou. Ah, você me acusa, mano. Ah, filho. Uhum. Filho é que é luxo. Filho é que é segurança. Ah, filho é que é basofaria. Minha, minha primeiro filho tem 18 anos. Ok. 19 anos. Uhum. Sou Meu três. primeiro filho. É. Então, tudo minha família está falando, isso é na hora, isso é na hora. Pergunta é, para meu que tem filho? Ah, para meu de colega tem filho? Para meu de os amigos, só você troça na barra? Ou para meu de um rancho um pequeno, bonita, porque tem filho com Ou para meu de mãe, você te pede um neto? Ou para meu de irmã? Ou bu filho que é uma irmã? Não, mano. Uhum. De sempre decido, falo que minha filha tem 18 anos e quando um crescer pai outra vez não tem um filho. Hum. Para de motivação mais grande para ter um filho é a hora que vou crescer pai. Uhum. Quando vou crescer pai, que é o momento certo de vou ter um filho. Hum. É que quando vou ter dinheiro, ou quando vou ter estabilidade, não. Quando vou crescer pai, quando você Bom, você me acredita, mas muito alguém, a maioria alguém tá tem filho sem um planeamento é tipo é acontece por acidente, já dá, já não tem que te assumir que ele e muitos tá larga por lá, tá Yeah. larga por lá. Mas a minha, a minha com a mulher também foi, foi assim, foi sempre planificação, mas a mim queria ser pai. Hum. Nunca queria tinha filho, não queria ser pai. Queria tinha um cria, Não queria, original, para morrer, não queria tinha alguém para dividir amor com ele. correto. Alguém para para sentir. Para morrer, eu tenho filho, mano. Uhum. A mim dois, Yeah. yeah, Com certeza absoluta, sem fazer uma pergunta, você fica sem resposta. Fran. Amor que você sente para o filho, Uhum. não consigo te definir. Ah, amor. Eu check. de amor que ainda sinto para mim. Na mano, já, porque te consegui explicar. É um amor incondicional. Ah, é um alguém que estou hoje que, que sepa uma coisa mal contigo, que ele bota de, de boa vida para ele. So that's it. É, um, é o único alguém no mundo que está fazendo aquela para ele. Exato. Não tá. Mas hoje agora. Yeah. O- Estou hoje um alguém da chora, te doeu. Exato. Se boa, ele pai um dor. Te doeu. Para estar na boa. Porque está na Sério, sério. Mano, mano, é uma coisa incrível, mano, é uma coisa Yeah. incrível. Ah, minha mãe, minha mãe costuma falar assim, Dia ku ten un fidju bu ta intende tudu kuza ki N sa fla-u. Ya, i gósi tanbê bu sabe kuzê ki sta pasa? Bu ta ben da bu mai valor pa bu odja modi ki bu mudjer sta ta kria bu mininu. Izatu. Pa algen fla i manu, nu ruspeta mudjer, ken ki sta ta odja-nu na kaza, mudjer nu da ses valor. É ka fásil tene un mininu pa bu kria, pa bu aguenta tudu kel É un amor enormi pa bu aguenta-l propi, é ka fásil. Independentimenti di pesoa ki bo é o pa más ki bo é un pesoa responsável, pa más ki bo é un pesoa loku, mas o ki un padás di bo di kel otu ladu ta fla uau! Yeah. Manu, nu toka nun pontu li, nu xuta kel konversa li fora, antis di nu kumesa kel podcast li, N sta so ta drive tudu ladu baxu, Sidadela, tudu kes partis la. Kau Verdi Sta un país mesmu disenvolvidu sta sabi. Nito, bu fla ma nunka bu tive iluzon ku inbarka, ku sai pa vive na otu kau, pa djobe vida na otu kau. Nunka mano. Nunka bu tive. I oji en dia N sa ta odja ma sta pusibilidadi di si jovens kre es ta konsigi li na Kau Verdi sen sai, vive un vida trankilu. N ka sa fla rikisi, N ka sa fla miliona, ma bu ta konsigi leba un vida trankilu li na Kau Verdi basta bu tene kel foku, disiplina, right? Sa txeu jovens ta leba vida trankilu. Sa txeu jovens tanbe ki N sa ta odja la na kapa, la na kou, tanbe ki sa parse ma es sta mas trankilu ken ki sta na Merka. Ta abri garafa, tudu, tudu pagu, you know. So kuzê ki komentariu ki ta fai di kel-la? Un joven li na Kau Verdi, se kre, el ta toma, el ta ten un vida trankilu, familia, se nice apartamentu, se nice tudu kontroladu. Mo ku ta atxa? Ma na Kau Verdi sta munti pesoa inteligenti. Inteligenti, right? Yeah. Agora só ki sta pouco pessoas ku coragem. Nos é nos inteligente. Mas em relação ku pessoas fala assim, mano, imigração era uma coisa monte tempo atrás. Yeah, mi conhece pessoa ku bar, si pai ku bar, si kel kel outro mais, si ilusão ba fora. Ba fora. E txeu pessoas ta odja vida, ta odja imigração e ka ta studa vida di imigrante la fora. Exato. Sa ntende? Ora ki bu odja txeu fuga di pa fora, bu ta fla si, uau, ten trabadju, ka ten trabadju, kuzê ki sa pasa? Munta ken sa pa Purtugal, Purtugal é ki Purtugal, Grésia é país di Europa ki ten más pesoa ta migra pa fora. Sertu? I kes pesoa ki ta viga pa fora di Purtugal é so kes trabadjador. Bu sa bu sa intende kuzê ki N sa fla? Nton, é un kuza anplu pamodi si bu ben poi pulítika na meiu, imajina, gósi nu ka tene mon di óbra na alguns na alguns setor, pamodi monti pesoas dja bai. Li na Kau Verdi ku sa fla? Pur izénplu, N ka pode fla-u, N ka pode fla-u ma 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 bu ta vive dretu. Pô na Cabo Verde, pô vive dretu ten un, ten ki ser un saláriu mínimu di un 100 kontu ku un gastu di un 30. Ok. Pô vive mo ki bu ta kre. Ma ten pesoa ki ta vive ku 20 kontu e vive dretu, ta paga se renta, kume ta bebe. Entende? Tudu ta ben di kre más, ningen ka sta eradu di kre más. Di meste más i i fuga ô vive dretu nunde ku sta ta dipende di li. Exato, yeah. Ta dipende di u ku sta odja kuzê ki bo bu kre. Anos imigranti ora ki nu ben nu ta pasa bu fala na 20 kontu. 20 kontu é kuza ki munti di nos ki ta ben di fora ta sai ta pagal na un konta. Não konta ki nu ta xinta nun lugar. So, ora ki nu ben nu ta pasa kel imajen tanbe pa pesoas ki sa vive li, ma la nu pode bai nu konsigi tudu kel-li, nu ben nu sbanja. So, N ta atxa ma kel-la ta influensia pesoas a kre bai tanbe, bu se. Ok. Bu ten tenpu sufisienti pa bu konvive ku bu familia? Bu sta fla na Merka? Pur akazu N ten, ya. Pamodi? Não, ami na Merka N ten, pamodi Não, ami por acaso mi é kes joven ki ba Merka ki. Abo é don di bu di bu Di ser. negócio, Ok. ya. Mas N kustuma sta na Merka, N kustuma JJ ku sa fla trabadjaba ku mi. Ya. É? Ok, fixe. Mano, kuzê ki N sta fla-u é é é o siginti, ta dipende di kuzê ku meste, di kuzê ku krê. Ami N sta li ma N tene negósiu ta kóre tudu la trankilu. Inkluzivi el nha profesor ki éra nha profesor li ki é responsável tudu kuza la. Nton óki N bai 3 mês nton N ta ranja un trabadjinhu. E N ta ranja-u. Ta pô un konbustível na tróka. Manu, sima N sta fla-u, é en relason a fuga di jóven vive dretu ô fóra ô undi ki es sta. ka ta dipende sô di ser inteligenti. Mano, nada ka ta muda. Odja, trabadju duru ka ta pô-u riku. Pamodi si trabadju duru ta pô algen riku, piskador staba riku, ken ki ta koba txon staba riku, ken ki ta faze kaza staba riku. Ki ta pô trabadju, ki ta pô rikise é kel-li. Bu menti. Bu menti ki ta pô rikise. Nada, mano. Non sô bu menti, koraji. Ya, kel-li ki N sta fla-u, menti i koraji. Ma pur izénplu, si bu ten menti bu ten koraji, nunka bu ka ta bai. Kel-li ki ta pô-u rikise, bu sta ntende? Pur izénplu, si N fla-u Toma risku. Ma si manhan, si manhan, es fla-m si, ok, di Tareza, bu sen ganha 200 kontu li San Tomé, N ta larga na kaminhu, mano. Bu sta ntende? Ok. Pamodi stabilidadi di un família emosional é bunitu, ma ekonómika é beautiful. Koretu. Bu sta ntende? Abo gosi li, bu pode sta ganha un monton di dinheru na Mérka, sertu? Gosi li si el fosi ke, ben Kabu Verdi bu ta ganha 2000 kontu, bu ten bu vida stábil, bu ka ta ben. Mano. Sen pensa dos bes. Di manera ki un é Kabu Verdi dizenvolvidu li. Ok, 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 xa N ba poku. 1500 ku bu vida stável, ku bu negósiu, tudu mês bu ta poi 1500 tudu mês na bu bolsu, fora impostu, bu ka ta ben mano. N ta viveba li, ya. Bu sa ntende Ma ku kel priviléjiu di ba Mérka sénpri. Bu sa kuzê ki N ta fla-u? Nton, Ku sidadon merkanu. O dinheru, o dinheru ta konta txeu. Algen ta fla ma dinheru é ka nada, so mintira, bro. Nha irmon, é mintira ma Não, é dinheru ka mintira, nada. dinheru tudo. Manu, odja, saúdi em primeru lugar, sertu? Ma bu fika ku saúdi kuzê ku ten ten? Ten ki ten dinheru, mi n'ta atxa ma. Nau, pa bu kume, pa fika saúdi ten ki kume. Bu meste dinheru pa kume, pa ten Pa deta, pa pa paga ten un ospital. tetu, pa nau, pa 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 ka fika na rua toma friu, bu meste dinheru, ka simé? Nton, dinheru é inpurtanti kuandu saúdi é última soluson, sertu? Kantu pesoa na nha zona, mano, na nha zona un pesoa duenti ku ke da un pankada, el fla, N ta pô sukri. El fla, mi N ka ten dinheru, paga taxi fla pa 300 skudu. Ami di nha bolsu, N da-l dos kontu, ba kura, bu bai, bu ben. Kantu el bai, el ben, el ben ku mil i tal, so ramedi ki es pasa-l 800. El ka ten sigurus. N fla-l, kunpra ramedi. Pô, un pesoa pertu di mi fla, e da-m troku. N fla, kunpra ramedi. Ten monti algen ki ta móre mingua. Dja N odja monti algen ki é operadu di mesmu, mesmu patolojia la Dakar, la Mérka, i kel otu móre ku mesmu patolojia. Nton dinheru é o kê, manu? Ah, dinheru é tudu. Dentu di kel pontu di Mérka ki nu sa ta fala di viaja, N ta kre, manu é ka fásil viaja bai pa bu vense. Minis ta pensa so bu podu vistu i bai mostra luta ma e difisil na inisiu. Nha storia é difisil, un storia duru. Pasa, oh ya, pasa pa tudu sufrimentu. Sometimes bu ta odja algen la bu ka ta sabi, nunka bu sabi nha storia, nunka bu sabi nada ma mi. Yeah. No, pa ser, N ta, N ta sigi, N ta sigi alguns cenas di bo. Yeah. N ta sigi alguns cenas di bo. Izénplu, ti pa ten dukumentu, pa ten dukumentu, mi ku Djedje dja nu pa, dja N dizabafa ku Djedje like fudidu na Mérka ku situason di dukumentu. Like dja, mos, fudidu, ka ten dukumentu. Abo, bu, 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 bu pasa mumentu difísil, né? N ta konsidera ma sin. Luta txeu, N luta txeu pa, pa u ki N konsigi. Pa undi? Li konversa. Não, nu fala di tudu kuza. Mi kel-li ki é nha vantaji, mi é abertu. Pa bo kuzê ki, Sima bo. pa, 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 pa bo kuzê ki é difísil? Uh, difísil, bom, ami na Merka botadu la ku 19 anu di idadi. Não foi só difísil, só palavra difísil. Pamodi si nu enkontra nos stória li, nu ta amanhã. Palavra difísil pa bo, signifika kuzê? Difísil é ser un momentu ki, ki bu ka podi, bu ka sabi handle el, pamodi oji en dia dja si bu tra-m tudu kuza ki N konsigi, si N ba pa tras pa N konsigi-l otu bes é ka difísil. Má sô ki bu ta konsigi txeu kuza the hard way, di manera duru. Hard way Sen, manera duru. Sem ingles, kompa, sem ingles. Da nha kriolu. Alvês el ta ben, alvês el ta ben. É ka pamodi N krê da-l nau, el ta sai. So, di manera duru, manera difísil, ka fásil, difísil, óra ku faze-l di forma difísil e, you know, sima ki mi N konsigi, ten monti algen ki ka konsigi, pamodi é difísil. N pasa sakrifisiu txeu, drive kamion pa 24 óra. I. Ya. Pergunta dja si nunka faze, dja faze-l tanbe txeu. Nos tudu ta faze-l la na Merka, ta trabadja na kamion. Drive kamion pa 24 óra. Trabadju ki nhos ta trabadja li na Kau Verdi, ta da xinti grasa. Ami ta trabadja 4 óra. Ami ta da-m grasa óra ki N ta odja algen ta trabadja na un lokal, ta fitxa, ta ba kume trankilu. Ta ku N ta fla, stranhu, ta algen na barbaria ta fitxa, ta kume pa un óra i tal, otu ta kasa, ta toma, take a nap, N ka kre fla ingles, ta ba. Durmi, ta torna ben pa tras. N ta atxa-l un kuza stranhu. Na Mérka es kuza la ka ten. Má nu sabe kuzê ki palavra difísil, nha opinion. Difísil. Bu sa ta kre pergunta-m xis kuza pa pô na spot. Yeah, I get it, I get it. Mano, pa mi palavra difísil é kapasidadi di di reaji di várias situason. Ok. Pur izénplu, N ta panha un pesoa la sin sin, N ta poi na un podcast ta fika difísil. Panha-m ami pa N diriji un kamion ta fika-m difísil. Ou seja, é kapasidadi di reasiona di várias situason. Nton, agora ten situason emosional, moda ki bu sta fla li, di konsigi kuzas. Ta fika-u fásil si bu ten bon menti. Ntende? Si ten un menti fraku, tudu ta fika-u difísil. Bu konsigi, ami N konsigi, João konsigi, Manel konsigi, pamodi nu ten un menti forti. Joana, Maria, Paulu, Zé Guinaldo ka konsigi na mesmu situason pamodi es ten un menti fraku. Ta ntende? É la ki N ta fla-u ma tudu ómi na mundu é ka igual. Peranti Deus, anos é feitu di unha, karni i sangi. Ma nos nu ka igual, mano. Pamodi ki nos é igual si dentu sala di aula ten alunu ta tra 20, ami ta tra 16, si nu ten mesmu profesor? Izatu, ya, nu ka igual nau. Pamodi ki nos é igual si sa 16 pedreru, pesoa ta fla-u panha kel-li pamodi kel-li é más bon, si es tudu es é pedreru? Pamodi ki nos é igual si ta ten konkurénsia? Você ntende? Nton nos é igual na undi? Nos é igual baxu di Deus. Nos é igual li, karni. Kada un ku se anbison, kada un ku se. Manu, pamodi ki nos é igual si ten top? Top 10, top 5, top 6, 7. Você ntende? Pamodi ki nos é igual si ten midjor? Yeah, yeah. Ni na mundu li no ka igual no mano. Não, kel é óbvio, ma nu ka Anos é igual. un ser humano igual baxu di Deus, igual baxu sentimentu. Nen na sentimentu nu ka igual, mano. Mm-mm. Mi ku anos é igual? Não, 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 definitely não. Ma baxu di Deus anos é kuzê? Ser humano. Uhum. Kada nós ta vive nos experi nos experiência, kada nós ta vive Kada nos ten nos anbison di forma diferenti, kada nos. So, bu fla ma tene más un uh, USA previstu en brevi? Uhum. Kel é pa bu sa fai Yeah. tour, show, mano. N ta faze 4 show, não, 3 show. Hum. Ta faze 3 show, mano, ten ekipa la ta trabadja pa isu. Nton, Guardanapu, guardanapu. N ka ta pode orienta-u si más o ménus mo ki ta funsiona, ma purmeru es ki sabe. Es ki sabe mos ki sta ba, ki sta ba regulaza kel, kel situason la, mas N ta bai dia 14. Alén di, alén di Merka ten alguns otus país ki dja viaja, dja ba Portugal, dja ba otus Fransa, tudu. Asin. Ya Portugal, ya ba Holanda, ya ba Bélgika, ya ba Luxemburgo. Não, N sa fla-u, en termus di Show spetákulu, mesmu. show. Não, fora spetákulu, ya ba monti país go. Show ya N bai Portugal, ya N ba Holanda, ya N ba Bélgika, ya N ba Luxemburgo. Gosi go N sa ta bai, N sa bai Fransa já já, acho ki otu semana. N sai Fransa, N sa bai. Ah, es dia li tanbe N staba na Suísa. N Abo, bai só abo ku si ten, si ten show na époka di da skola bu ka ta bai? Fin di semana N ta fala ku diretor, N ta manda, N ta manda, es mes ta manda substitui nau, é un é un fin di semana, N ta bai sesta, N ta ben segunda-fera sedu. Nau, pasaji ten ki ser asin. Pur isu mi, ami ama kes país la pa xou ma N ka konxe. Ntende? Nha N kustuma ba ma pa N konxe, ma pur izénplu, ma xou, ami nha xou é entra, pur izénplu, Merka N ka konxe Merka. N ka konxe nunka kau na Merka. N konxe kau di ba kume purfumu ku sapatilha. Ma pa fla N konxe li, N ba la, so mintira kua. Bu anda na karu, é building. Ya, ma mi era, dja tanbe leba-m, dja fla si, durmi, korda, xou, durmi, korda, xou. Era 3 xou, N txigaba kuarta-fera, Tersa-fera mi nha kaminhu. Un odjou, un odjou. É, na nha show. Social media la ativo. Claro, mano. Mas foi, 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 foi nice, foi nice. Foi. Dipôs, é mo ki N ta fla-u, mo ku ta un artista ta fla si, mi é un artista internacional. Só mintira, mano. Bo sai di Cabo Verde bu kanta pa komunidadi kabuverdianu. Ya, internacional bu kanta pa tudu rasa. Internacional na Cabo Verde MC é kondise ki ta kanta pa branku, el úniku pretu na palku. E ta? Internacional, si bo, e ba munti show na munti lugar so brancos. Na otus Inter país? Internacional e Tibau Tavares ki ora ki ta canta, ta canta so pa Ken ki é brancos. Tibau? N ka konxe. É dimás. Internacional e Lura ki ta canta so pa brancos. Internacional, e kela ki kes é ki é internacional. No. Abo internacional ka bu sai di Cabo Verde bu entra na discoteca la la Portugal so crioula dentro, bu internacional na undi? Nha patron, abo nu fala na. No, nu papia. No, na música. Abo kantu kantu son dja tene fora total? Hum. Bu ben Pero tambe, kau tambe, porra. No, no, no. E di mi kol, kel-li pode krétu. Hum. Mas olha, também nhos ka traze aqui nenhum sumo, mo credo, mo. N come kol. Põe na copo dano. Kantu sa, kantu sa na Cuba, N tinha um grupo. N faze cerca de 20 música. Aí depois kantu N ben Cabo Verde, N kumesa ku Mito Kaskas. Depois N ta daba aula, amor pa, N fla Nito para, falta pa li, falta pa la. Agora si N ben kumesa Pa N fla-u ofisialmenti dipôs di N tene dos múzika, Só Mintira, Ana Kriola. N tene un mi ku Gama ta sai já já, N tene un ki Limar faze-m tanbê, N tene más tres múzika ta sai. Ma mi ka ta preokupa ku múzika, Ta divirti? Divirti nau! Bu divirti juga oru ku juga karta. Divirti! Ami ku 2 minutu divirti. Pa ka xé. Abu divirti ka ta bai na mar. Nau, divirti nau, ka nu é komédia li. Nton múzika, dexa-l la, pa múzika ka ta beju, si ku 90 anu ta kanta-l. Nton mi sa foka na nha komédia, da nha show, faze nha trukinhu tanbe. N gasta monti ku. Bo nton afinal, bo kria kuza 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 mos. Nau, nau, bo da spirienti mos. Porque nu ka nu ka papia. Papia já não. E nu ka papia só pe tene música sabe assim. Bo qual? Não, mi só. Hum. Sapachar. Mi fala só pe Vídeo. fazer. Sim, pe fazer só só kes kuza ki ta poi letra na ku. Hã? Nu usa. É ba brava barco tranca la barva ka ben. Mano, meu ku fla mu ka staba li, N ta pensa sa fora Cabo Verde. Bo brava, nu ka sabi. Ya ma, salta mar, barco ka tinha. Hum. Uhum, uhum. So, mano, e nton total di uns kantu hits ku tene? Ka hit. Nau, ten sim, ten hits sim. N sala studio ku Gá, Hum. un obi, foi, foi un voz na início, un obi, un obi, N ten, N tene podcast markadu ku Gá ku ste uh, manhan. N ta diskunfiadu ku Uhum. Es kre korta-u. Kunfiadu ku gara loma ku stema. Pasa mutu mansu dimas. Pamodi? Pa mi. O rapaz txoma-m. Más un rapaz. Madrugada, mano. Papo é som. Papo é voz. Pa mai pa voz bastante. Ma pos devido, ma mi ku es sorriso, ku es empolgamento. Mas txeba más energia. Não, mi pa ser ma rapaz ta usa-m pa marketing, eh? Hum. Eh? Ki di pop pode kortu poi. N ta faze ril, N ta faze ril. Mi pa ser ma gada longa ku stes ta utilizam pa marketing. Mas ku un sorrizu, ka sorrizu ka nada. Bo ste ka dan abrasu, ga ka dan txeki, tudu si. Rapaz, rapaz ta obi ma sta na moda. Uns ta sta Ma si es tra múzika, es ta panha mo poi múzika dja nha fla tudu dja ma sta sem múzika, ntende? Kada lomba sta un manhaku di omi, a lomba é po ki pa andal ku el. Dá ta trena tudu ela kebra. É po. Karneru. É po ki ta stega ku si ki ta dal kom, sta ta po rapaz di zona, pai ta mora me na zona. El é di txada. Nton ta fla Nené pa kusa, no, nu tene múzika ta sai, nu tene múzika so bazofa. Nu tene múzika tanbe fudidu internasional, artista internasional sa ben, so pa poi so vos. Kel é bo kuas ou so bo? No, es ki sa ben, ta poi vos. Ami ta leba tudu kuza di forma natural. Ya, ya, ami tanbe. Nha manu, nha podcast N kumesa-l komu un kuza ki óki mi N kansadu dia dumingu pa N relaxa. N fla, dje, dje, N ta kurti fai podcast, e ben odja studiu. E nu foi primeru podcast ofisial mi ku el, ku Amarildo ki éra primeru, dipôs nu faze mi ku el. Kenha? Dje, dje. Amarildo, Amarildo ta kanta. Sa meste-l. Sa meste Amarildo propi, oi. Mano, Amarildo, nada N ka sa fla-u, nada N ka sa fla-u. Nada N ka sa fla-u, djobe. Ali, kel-li pode poi poi. El sabe. Oji ka sa kua. Na, oji nha irmon ka sta li. Oji N konsigi dja N ka ta li. Bu irmon? Bo kel dia bu sa ku irmon? Nha, nha irmon, e ben nada. Kel dia ki e ben, ki e ben nada dja N ka ta. Nha mudjer ka ta dexa-m. Dja no, nha mininus tanbe. Nha irmon ka sta li dja. Bon, xa N ka fla nada. Yo, un pergunta li kuriozu. La na, ó ku ba kes lugar la bo komu algen popular. Minis ta pidi-u pa tra fotu? Sen manha ka. Mi so el, nu ta sai di sin sin, nu ta bai ti la sin sin. Pa toma un agu, un. Ba fazi video mi ku el. Ma naturalmenti, naturalmenti. Epi ta fla pamo, bon, ami ku N ka ta sai, ami dentu kaza. Nton si ta sai, pa fazi mandadu, pa banku, pa keli, pa kel otu. Nton senpri pesoas oian gosi N sabi mi ku bifi. Ele ba ntxadinha dja Bife sa vive li gosi? Sa vive li? Ami nka sabi nha Nem irmon. fofoka, nem Ah, fofoka. ah, ah. Nem fofoka. Não, mi nka sabi. Bu ten si númeru di telefoni, ka ten? Nah, Então, ten um contacto Facebook txoma-l. Ami nka sabi. Ti modi nu kontra oji. Ma um, kel-la pa mi. Nha patron, tudu kel, tudu kel área ku sa ta atua nel, tudu kes trabadju, hard work, resebe li, resebe li, sa ta da pa nkaminha un nice kaza, un nice karu, sa ta da pa bai pa la? Só pa N fla, N ten un anu i oitu mês N ka sabe kuzê ki resebe nha saláriu. Ok, so stack. Ya, nton é kel-la ki N sta ta vive ku el. Gósi N sta na un prujétu di ben kunpra un kaza. N sta na un prujétu di ben kunpra un kaza. Nton nu ta ta bai. Ó ku ta fla-m kunpra kaza, bu sta fla kunpra apartamentu? Apartamentu, sin. Ok. Pamodi N ka sta vive na la pa nau. Tipu konstrui, bu ka ta kurti? Na undi kómi? N ta vive na meiu di algen. N sta konstrui la Ke monti vaka ku ke nau. Bu ta atxa un imigranti ki sai fora ma devia fazeba un tipu di ses kaza li bu ta atxa ma kal bu pontu di vista na kila? Mano ami nka nada kos kada ken ku ses ideia kada ken ku se kusa ami imigrantis ora ki nhos ben nu ta kontra pa li nhos pon un pe nta pou tanbe kila kel otu Ami nu kusa ki. Ten kel orgulhu, ó kes povu ta pui tanbe. Ami? Mano, mi ka ten ningen. Parse bu tinha garafa la na aku. Ya, mano, mi ka ten ningen. Txeka, abo ki bo é un artista o ki bo é un popular konhesidu, pesoas ta kre po-u pé. Ami N ka, nen ka tenta. Nen ka bu tenta. Mi su pon un pé bu ka ta. Na nho propi nho ta parse bu un orgulhozu. Bu pasa na mi la na seven, bu poi bu ókus pretu na sô ma Não, não, nkoia, nkoia, nkoia. Juro, juro, ma mano, ele já falou. Ami tudo pessoas ki N konxe N ta fla ma N ten. Pessoa ki N konxe. Ka mi nunka N oiau. Yeah, yeah. Bu atxa ma N ta rekonheseu? Não, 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 não. Ami nunka na nha vida N oiau. Yeah. Kel kuza li ficou trankadu li, eu tô na fla nhel. Yo, Nah, normal. Não, não, É ka não, fika. não, mentira, só mentira. Não, Bu sabe labanta- profundo dimas, ka Não, fikan, ka bu la- fikan. ele, bu labanta, bu N fla assim, N koiau, N fla assim, N oiau sim, bu oian sim, mano, juro go, N koiau. Ami nunka na nha vida N oiau. Bu atxa ma primeru olhar N ta rekonheseu? Ya, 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 ya. Primeru, ok, primeru olhar N ta rekonheseu? Ta sim, ta sim. Não. Na mi era ta. Ma, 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 por exemplo, Ma bu kodja ngo, N ta atxa ma kodja. Não, mano, mano, ami pessoa Yeah. ki difícil pa N odja algen un bes. El, bu pode sta xintadu oji na un lugar ki sta monti algen, pode pasa na bo. Yeah. N ka rekonheseu. Bu sabe pamodi? Pamodi primeru kuza ki N ta óki N txiga na un lugar, N ka fala ku algen ki sta bai. N sta bai txeu no sei ke, no sei ke, no sei ke, no sei ke. Ya, rezerva-m un meza. El fla, ok Nito, bu meza é la tras ki sta. I mi óki ki N entra, N sabe nunde ki nha meza sta, N sta fokadu na kel meza, ntende? Nton, ami antis di txigaba la, Ten un brother ki é nha tropa, el sta la, nha tropa, nha nos tropa. Fla, mano, si txiga la, gosi di kel kel otu, reservanu, bu ka rapara ma serveja, lo kantu nu txiga, 2 minutu serveja fiu, rapidu. Pamodi óki óki N ta txiga, N gosta di tudu lugar ki N ta bai, juru ma N ka oiu. Ok, N oia kel kel. 5 ou 6 pessoa ki staba la, ma N ka foka na bo. Ya, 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 ya. N ka foka. I dipôs ami nunka N konxeu na na nha vida, nunka N oiu. Ma nu fala na tilifoni la Merka, nu. Sim, i olá, olá, olá e. Ya, ma mi N ka sabê ki tanbe pa bo odja-m pa bu fla mi, no, mi nada ka afeta-m. A just faze un komentáriu. I usador, bu atxa ma N ta poi, ei, mito pasa di mi. Sa trosa tanbe, mas bu sa take too deep. Kada un nito. Eli ó ki ba Merka. Da spirienti, ami N ka sai dia go, ma pelu menu tubu ku N ta puxa. Ma pa mi N Kau Verdi riku, oki mesmu pa N mostra pa mi ku Abo sa fika riku li na Kau un Verdi? tilifoni mo kila. Ele ten mo kila, bu di bo é mo kila. Kal, ami bo ten dos lus mo. Yo, Nito, abo parti di komedianti, bu ten el desdi di ki tempu tanbe? El desdi parti komedianti? Desdi rapazinhu tinha kel sensu di umor si? Nha família. Tudu ten? Mo. Ladu mai, ladu pai. Bu ta fai shows li na praia? N ta fai show na praia, N ta fai show na ilha. Modi, modi. Dja fazi, N flau di 2002 pa li, N fazi 78 show. 2002, damn bro, that's a lot. Ami alvês N ka sa ta kunpanha txeu kuzas, like N ka sabe. So li na, so li na Cabo Verde. Sem merda. Dja N fazi show São Vicente, Boa Vista, Santo Anton, Fogo, Praia, fuuu. N fazi mutu show, N fazi show fora Cabo Verde também, N fazi show Portugal. Na un períodu di 3 anu, 70 show so dentu Cabo Verde. Yeah, so dentu Cabo Verde, yeah. I internacional. Tudu pagu? Klaru. Mano, nton so xeiu ka txotxo. Só mintira, show di stand up é poku. Show di stand up é show inda ki nu sta nu sta nu sta bai inda, bu sta ntende? Yeah, yeah. Nton ka txotxo ka poku, é por exemplo, sta kuma un 300 kontu. 200 kontu, show di stand up si txiga 50 sta fixi. Ok. Nton ki dinheru ku tene? Pa un stand up é poku algen ki ta lanta si ka pa bai obi stand up. Dipos entrada é baratu, entrada maximu é 1000 escudu. Abo stand up, stand up ku esa kuza bu sta ta da na artista. Artista ta da más lukru. Só pa dodu. Algen ta fla si, Son eu ku múzika ta txoma-u. Mo, N tene múzika fixi, xa-m faze un promoson un mês la. Kantu? 20. N ta kobra. Ya, é la ki N sa tra. É la ki N ta tra nha kel-li kel otu. Pesoas ta paga mesmu. Mi dja N paga influencer pa faze-m promoson di show, ah di múzika. N ta faze promoson di show, N ta faze promoson di di atividadis, N ta faze promoson di múzika, N ta faze promoson di tudu. Dipôs, óra ki entra nha mudjer é 50, 50, si entra nha fidju na meiu é zeru pa mi. Pa poi na kel komédia ki nhos ta faze, kel reels. N sa fa, ya, klaru. Ó, ki ten rostu mudjer, más txeu. Ten rostu mudjer, é 50 di sel, non, ka ta kobra más. Ami, si kre bu sta na Kabu Verdi, bu sta na Mérka, bu sta na Autártika. Si N ta kobra-u é 20 é 20. I kel-la ta funsiona pa kenha ki sa ta faze show? Klaru, pa ma txeka, ta da un izénplu, Amarildo. Amarildo, 24 óra el tinha kre un 700 views. N ka faze-l Kel múzika ki Amarildo lansa éra mi ku el ki sa ta lansaba el. Kel múzika la sama sabi, e kanta-l fika ma fedi. Kama, bon bo ki fla. N ka fase. Sama sabi. Manu, N ka fase brrr 60 mil un simana. So, N odja un vídeo di bo ki ki N ka sa kuzê ki pasa nha manu, trust me, ami N txiga ta pasa pa mi si N ka ta presta atenson. So, kuzê ki Maio kontise la ki es ta tenta poi algun tranku? Kuzê ki sa pasa pa ki bu faze kel vídeo? Relason a Maio, falanu di kela. Relason a Maio, manu, ami Ami é di Ilha do Maio, N nanse na Maio, N kria na Maio. Relason na Maio foi mi ku un diputada da nason ki txoma Antonita Vieira. Nton el é un diputada da nason, el é diputada pa sirkulu di Ilha do Maio, el é diputada di MPD. Nton, pa N ser sinseru ku bo, é di kes midjoris diputada ki Maio dja tive. N sta fla en relason a txiga pertu di pesoa, a toma tilivizon, fala i tal. Mas so ki el diputadu ki ora ki sta na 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 parlamentu, talves ami é di kes primeru pesoa ki ta txoma-l. Primeru pesoa ki ta txoma-l ta fla, uau! Spetakulu! Tudu bes ki N oja na tilivizon ta txoma-l, ta fla, exselenti! Pa no ku é un diputadu la na agrikultoris, pé na tera, ora ku un diputadu ta rivindika si propi guvernu pa poi barku solidariu ku situason ki sta pasa, ta fla uau, bati. I dipos mi ku el ten un relason di amigu, nu kria djuntu desdi mininu, kria djuntu memu. Si subrinhu é padrinhu nha fidju, si irmon é nha padrinhu, si tudu, bu ntende? Nton, kumesa pasa un situason ki é o siginti, ma kel-li ku da nun korti, obi? Dexa sima sta, N sta da-u el iskluzivu. Manu, N ka ta korta nada ki pasa li, ok? Tudu ta bai internet, youtube, sima sta. Kel-li N sta fla-u, pa obi kuzê ki pasa. Si partidu na autártica, ki é MPD, perde Câmara Municipal. Dipôs ki Câmara perde Câmara Municipal, tipu. Ki Antonita fika un bokadinhu tipo, what man? Tudu algen, ami N sa fla-u, pamodi ami N tene 18 print, 18 print di pesoas ki óra ki poi, pur izénplu, si el e poi ki pesoas fla ABC di baxu, e ta ba manda mensajen a parti, e ta pamodi pamodi ki bu ri, pamodi ki fala kel-li, pamodi ki fala kel otu. Ok, ten un dia N poi si, kantu Kamara Munisipal ganha, poi mi N ka A N ka B, mi N ka nun partidu, ami N di N poi si, kes mamadoris ka sa mama mas. Ma mamadoris ka sa mama mas foi NPD ki kumesa ku el, bu ntende? Ok. Nton, N staba la Edu, el fla-m, N sa meste-u. N fla, Meste-m? El fla, pamodi ku poi kel kel posta la, bu ka devia poba kel-la, kuzê ki bu krê fla ku kel-la? N fla, Ei, ami sinplismenti N poi kelis mamadoris ka sa mama mas. Ntende? Pasadu uns ténpu, ya, konbersa bai, konbersa ben, el splika-m dos pontu la. Para, para, N ka pode dexa-u bai pa N ka intende stória. Kel-li é kel mudjer. Mésmu diputadu, Diputadu, ok. Antonita. Ki nhos éra kónpas. No, ki no se Tinha kónpas, se kónpas, krê. ok, ok. Ya, ok. Pasadu un dos mês, un dos mês atras, konversa di bar, di amigus, konversa te di se pesoas di dentu di se partidu, No konversa si, Antonita sa toma petu. Antonita, deputada da nason, sirkulu eleitoral di Maio, sa toma petu txeu dimas. Tudu kusa ki algen poi, es sa fla, tudu kusa ki algen poi, es ta atakau. Kusa ki bo bu poi. Ami ataka-m, ma mi N fla pesoas, pesoas fla-m. I pesoas, nton N txoma-l, poi mi ku nos é amigu, N txoma-l, N tene xamada. Tene xamada ki nu ten 45 minutu ta papia. Ok. Txoma-l, txoma-l atenson, fla, odja Antonita, i sa ta pasa isu. I pesoas dja ben na mi, dja fla-m, dja N obi konbersa di bar, dja N obi konbersa di pesoas, i dja N obi konbersa di pesoas di bu partidu mas grandi ki bo, ki bo atxa-s la, sa fla-m ma sa toma kuza mutu a petu. El kumesa ben, fla kel ki fla-u, fla kel ki kel-li, fla kel ki kel otu, blablabla. N intendi pamodi mi si N ben na bo ki N txoma-u atenson mi bo amigu kuzê ku ta faze? Ta pensa, bu ta riflixi, bu ta rifliti. Nton N fla si ok Gabriel fala N fala ku el. I kel-la foi dos mês atras ki N txoma-l atenson. Dumingu pasadu N poi Ilha do Maio di nos é duedu, guvernu ta ngana-nu Anu ta sai, anu ta entra, sta na nha pájina. N poi sô mintira. Nha irmon ben di Maiu, na faze natason, e txiga, e manda mensajen, Dja N odja u purkê du xamada. N fla, Kuzê bu sta papia? El fla, Dja N odja pamodi ku txoma-m. N fla, Bo di kuzê ku sta papia? El fla, Bu txoma-m pa bu manipula-m, pa bu tra dividendu. Má sô pa bu intende, dipôs el fla si, Óras ki bu krê bu faze bu kanpanha, bu faze bu kanpanha. Manu, bo N ta mostra-u na nha móvel la. Sô ki N ka ta poi li pa bu konversa entri mi ku el. Dipôs el fla si, I ami ku ben uza-m pa bu faze bu kanpanha. Manu, oitu anus atras, Abo ku ka ba uza-l pa faze bu kanpanha. Sin, ma 12 mes atras. I ami, N aseladu vou 5 bes, vou no transporti 5 bes pa Maio. Nha irmon, ku karga, no ati kaxa, no torna ben, pur no ka ten barku. Você entende kuzê ki N kre fla-u? I ela, e sta na kanpanha djuntu ku mi, ta manda-m subi palku. Ta buska-m pa N subi palku pa na volta ilha. I ela nem na kar diputadu nem nada, é simplesmente un militanti. Ok. Perdon. Perdon. Dipôs N fla si, bo di kuzê ku sa fala? No, ma N sta uza-l, ma mi ningen ka ta faze txokota del. N fla, mi ka sta faze txokota di bo, ami N sta revindika nha ilha. N fla, antis, kantu N ta fazeba bo kanpanha, ami éra bo. Gosi N sta revindika u ki sta mal, dja N sta kontra bo. Dipôs el kumesa fla si, Agóra dja bu da-m razon di kuzê ki pesoas sta fla-m di bo. E diskontrola, ma. Você ma kel diputada. Konbersa bai, konbersa ben, e tive ousadia di sai di Palmareju ba fika baxu di nha porta pergunta-m si mi omi pa nu dixi pa nu mata kunpanheru. Ave Maria. N sa ta ntende tudu gravadu. Kel-li, kel-li tudu, Ave Maria. N tene tudu gravadu, dipôs N ta mostra na móvel. Si N tinha móvel li, N ta poba li sin si bu ta obiba. Uau, longan, longan kel, kel Coca-Cola. El fla, si bo é ómi, bu dixi. Nu ta mata kunpanheru. Abo é Antonito, mi é Antonita. Abo kel korpinhu la, el ta pega, el ta follow. Abo riba kaza é bloku ki N ta da el gol. Obi go, as tanta, ami kantu el fla ma el sta na porta di nha kaza, N ka akredita ma. Bu sai bu odja. No, ami N ka staba la. N ka fla, N sta la kebra kanela ku nha irmon di banada. I nha mudjer kel dia leba nhas fidju ospital pamodi tinha gripi. Ningen ka sta na kaza. So ki N ten bons vizinhus. I vizinhus ka intende filma. Ave Maria, mostrou. Filma-l, filma-l, tra-l fotu, manda-m. N fla, yo, es sta na nha kaza mi, manu. Agora, kel ki el fla-m na, na. Na na móvel, kel é di mínimu. Agora, o ki el fla, dixi, ke koban, koban, dixi, N sta dixi na speron, nu ta mata kunpanheru, kel-li, kel otu, kel-li, kel otu, kanela seku, dixi, kel-li, kel otu, kel otu. Pamodi el pensa ma sta dentu kaza. Bo sta la kebra ku Uau! Ya, podia serba grandi prublema. Ka ta serba, sabe pamodi? Mano, ami ningen ka ta diskontrola-m. Ya. Só se mi ten un menti tão fudidu ki é fudidu, mano. Hum. Ami nunka ku sa diskontrola, el é ki sa kontroladu. Digamos ti sertu pontu. Mano, es tanta, kantu es mandan kel vídiu, no, kantu es ben mandan kel vídiu, dja, dja, dja N bin nha kaza. Uhum. Fla, uau! Má sô ki mi N ka fla nha mudjer nada. Má dentu kaza, bu ka ta aguenta, bu ka ta aguenta sukundi bu mudjer algu. Kantu N fla nha mudjer, nha mudjer fla si, foda-s. Imajina si N staba na kaza, mano. Koretu, ya, ya, ya. Imajina si nha mudjer staba nha kaza. Si nha mudjer staba na kaza. Un diputada da nason, odja, e pia li. Anos é un ser sosial. Para alén di ser sosial, anos é munisípiu. Nu ten direitu a vota. I ora ki nu ta vota, nu ten direitu a iziji, a riklama. I Konstituison di Repúblika ta da-u direitu a ponta dedu, a kobra a un kualker prizidenti, tantu prumeru-ministru, tantu prizidenti di Repúblika, diretor, prizidenti autártiku i diputadus. Konstituison di Repúblika ta da-u el. El fla si, txoma-u di mintirozu, txoma-u faze-m A, bu faze-m B, bu faze-m C. Ntende? Bu fla ma bu ta poi strada di li pa la, bu ka poi. Bu é mintirozu. Das bu ka falta-l ruspetu, bu ka panha na txon pa pô-l ka labanta kalunha. Sa ntende? I kel diputadu el foi mutu baixu. I mi. El toma-l tudu personal. Ya, i mi, i mi, N ka sa fala di Antonita. Pamodi el, komu pesoa, N konxe-l, ma komu diputadu el foi baixa dimás. Ago imajina si N staba na kasa. Ya, ya, ya. Ma bu, bu ka ta dixiba pa si ku problema. Ke ke? Nau, ka ta, bu fika fama bu é forti mentalmenti. Na, sin, ago mudjer bo baxu nha, mudjer nau, un pesoa, ami N ka ta odja na mudjer, kel-li ka VBG, nau, kel-li é dos kabalu, bate nha porta, baxu nha porta, bu sai la di bu kaza, bu anda kuazi dos kilómetru pa bu txiga bera nha kaza, pa ben pa fla-m pa N dixi. Te larga bloku. Mano, nha varanda ten munti kuza. Ami N ta mora na txada, kau. Ami N ta mora na txada, kel otu rua di Djila. Ami nha varanda ka ten kuza poku nau. Bu atxa ma algen sa e bloku, garafa, agu kenti, tudu kuza. Ki oki N ta dixi dja e dja txeu, 50 pur sentu poku. Ma manu, kel es trosa. Ma manu, imajina un diputadu ta faze isu. Ya, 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 kela, ya, sa tortu. Nha opinion, N ka sabe di asuntu, ma N ta atxa ma sa tortu. Ya. Manu, un kuza Fudidu. Panha móvel ou traze-m un poi so un kuza pa odja. Pa odja ma N ka sa konta. Sa na karga pa la. Janice da-l tilifoni la please. Manu, so pa odja ma mi N ka sa konta-u mintira. Mi, manu, mi N ka ta minti. I kel-la foi un falta di ruspetu pa nha mudjer. Foi un falta di ruspetu pa nha pesoa. Foi un falta di ruspetu pa amizadi ki mi ku mi ku el nu ten. Ki mi, talvês é mi úniku di kes se ten 10 Ma, ma oia, bo bu ten bu, bu kana bu, bu bai kontra a el. Na na kes senas di partidu bu bai kontra el, right? Pa pa se pa es ka ganha a es. No! Ami N ta apoia-l. Ok. I ami kantu staba na kuza di Kanbra Munisipal senpri N apoia-l i mi ku el nu andaba ladu ladu. So undi ki surji prublema? Undi ki surji? Surji prublema pamodi el e pensa ma kantu N txoma-l pa N da-l konsedju ma N staba ta fazeba kaminhu pa N fazeba revindikason ao guvernu. Bu sta ntende? Ma e ka oji ago, ma mi senpri N faze isu. É tipo ki el ka ta kre pa ningen fala mal di guvernu pamodi tudu e ta ben. I kel-li é ka so ku mi, ten 18, 18 print di pesoas ki faze kualker kuzas ô ki poi kualker post ki pesoas ka bai di akordu e ta ataka pa tras. N ten, odja, 18 print, N sai kuzê ki é 18. Ah, falandu di kel-la, N leba el turna disportiva ma kaza mi ku nha mudjer, se la, nha mudjer dja tive ki ta intera. N mostra-l, kantu N mostra-l, N mostra-l, kantu N ba ta obi, pur mi N toma-l turna disportiva, N sai mi ku nha irmon na Kanada, N xinti maguadu, N xinti maguadu, nha mudjer fla si, úniku soluson é kexa, N riuni mi ku divogadu, Nha adivogadu panha konversa di mi ku el dasdi kantu N ben di Kuba. Pa mi ku el nu ka ta fala txeu na, sempri nu ta fala óki nu konta. Adivogadu panha konversa dasdi kantu N ben di Kuba di mi ku el, pa el ka odja si ka sta nada, N ta fla-u, si ka sta nada di. Konflitu, nada. Nau, nada di amor ô mi ta konkista-m, N ta konkista-l, kel kel otu. Dipôs kantu adivogadu txiga, adivogadu analiza, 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 nu ten más ô ménus uns dôs óra. Analiza un pur un, un pur un, el fla ok, nu faze kexa. Ya, dja nu tene kexa, dja nu ten nos kexa la, dipôs nu ta ben modi ki nu ta faze. Porra, kuza deep like that, mi N sa pensa ma. Mano, ningen ka pode ba bu kaza pa ba afronta-u, mano. Abo, ok, kau ku bu ta kori, bu ta kori. Trespassing ke ta fladu na Merka. Bu ta kori ti undi? Abo imajina si N sai di li, nu sta papia normal, no sei ke, N ka sta falta-u ruspetu, N ka sta koba-u, no sei ke, bu sta sai di li bu ba fika baxu nha porta pa bu toma satisfason? Si N mata-u, si N da-u pankada. Yeah. E, e ta konsideradu krimi na Merka. Bu ka pode faze kel-la, bu ka pode ba kasa di algen pa bu pasa dentu se. Yo, na pa. I la go, ta mora un xis algen di Maio. I tudu pesoa, kuze ku faze ki, bu sai di kaza bu ka sai. N fla, nau, mi ka staba na kaza. Ami N akredita mi na kaza, N pensa mi sa blefaba, N akredita mi na kaza. Kantu N oia vídiu. Manu, kuza gravi. Ben ku nha móvel N ta mostra-u. Yeah, yeah. Ben ku móvel N ta mostra. Nu ka sa korta nada, mano. Konversa. No, nu ka ta korta. Pa ben pa traze nha móvel la. Bu ta oia ma, mano, un kuza inkrivel. Troka tudu dos la, nu fala na kel ultimu pontu li. Un diputada da nason kom. Mano, sa poi. Sa grava? Grava. N sta frenti di bu kaza ta spera-u. Ami ka ta Abo, si minti. nhu kre, nhu ben. Nhu ben li sin sin. Pamo abo txuma-m pesoalment, nu papia pesoalment aserka di asuntu ku supostamenti bu obi ta fladu. Agora ku ta konveu ami diputada, fasa-mi un favor. Mo ki si ki merda ta da esse ki E tra se korpu, e ka kre nada sabi ku bo. Ma N ka akredita ma, N ka akredita ma es sai frenti nha kaza, ntende? Abo un diputadu, el, bu sabe pamodi ki mi N txiga undi ki N sta oji? Baxu di 2000? Pô nunka N responde un komentáriu. Ya, ya, ya. Mo, mo ku ta rijiri kel redi sosial la? Redi sosial é un kuza ki ta trou pasa. Fásil, N ta poi, tra korpu. Ta dizaparese. Bu ka ta konta like, bu ka ta konta komentáriu. Mano, mi ka sabe kantu sigidoris ki N ten, mano. Nau, sigidor bu sabe, sigidor bu sabe. Mano, N sa, si N fla-u, N sa konta-u mintira. Ami ki ta sigi nha kuza, é nha manager. Oh, bu ten manager? Mano, klaru, komu. Nha manager, el ki ta sigi-m Facebook, ki ta sigi-m Insta, ki ta sigi-m. Pur izénplu, N pasa li, odja, ami di ki N ta sta, kenha, negósiu, negósiu. Ma li, bro, li. Bu ta página, bu ta oia un gostu di meu na ninhun blablabla di ningen. Ami li nau, li pa mi ka ta izisti. Ma bu ka ta appreciate fans ki sa ta suportau, ki teneu la, ku sigidor, ku la, pa bu da un feedback pa tras. Sempri N ta fazi un vídeo, obrigadu tudu algen, un mensaji, obrigadu tudu nhas fan, kel-li kel otu. Ma pa N papia, ma olha, N ka ten nun mensajen okulta, pidu di mensajen, oi. N ta responde tudu algen. Tudu algen ki skrebe na privadu N ta responde. Na Instagram, tudu. Oja, tudu algen ki skrebe-m li, oja, oja, oja kantu pididu ki N ten, kel ki entra gosi li. Bu sta ntende sa ta fla-u? Inkrivel, ma ami tanbe N ta tenta responde tudu algen. Ma, pamodi oja kuzê ku fla Na komentáriu? No. Bu ta atxa ma social media ma ta mo ki ta afeta nos oji en dia sa ta fala txeu saúdi mental, saúdi mental. Bu ta atxa ma social media é un kuza ki sa ta afeta minis propi mentalmenti? Klaru. Txeu pesoas. Odja, saúdi mental é défisiti di kel ku sa meste. Alvês bu sa meste un karinhu, un amor, un atenson dentu di bu kaza bu ka sa atxa. Bu ta ba na rua tanbe bu ka ta atxa. Rijeison ô pamodi bo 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 é tímidu, ma bu ta ben li timidez ta kaba. I bu ta kaba fala ku pesoa ki ka sta nen ahi pa bo, un pesoa ki sta li kel otu. Nton bu ta kumesa atxa-l mê. Ten pesoa ki sta duenti li. Duenti la, ya. Ten pesoa ki asese. Nton kel la. Sa fla droga é ka so é ka so txeru ku ku padjinha ku. Mano, droga é tudu kel ki ta tene-u entre entretenidu. Adik adiktu. Aditu. Bu ntende? N sa meste, N sa meste, N sa meste. Txa-m odja. Txa-m odja. Dopamina. Txa-m kóre, txa-m kóre, txa-m kóre. Txa-m djobe. Bu sa ntende? Difinison di saúdi mental é un difinison anplu. Un algen di filozofia ta fla-u pamodi ma é un é algu ki sa meste, algu ki sa djobe. Un psikólogu dja el ta bai pa monti kel-li kel otu. Un pesoa si normal ta fla si ok, nada bu ka tene. Un pesoa, nton nos tudu nu ta sufri saúdi mental a partir di u ki nu sta pasa. Sa ntende? Pamodi tudu ki ta funsiona na bo é a partir di bu menti. Si bu menti sta stragadu, imajina, abo un kamisa pa bu pensa na ba kunpra-l bu ten ki ta pensa primeru. Si dinheru ka txiga pa kunpra-l, ma bu ta xinti? Primeru bu ta pensa li, bu sa ntende? Nton ali, ali, ali é un porkaria ki sta li. Ali un porkaria mano, li kualker pesoa pode poi un kuza, pode manipulau. I munti pesoas sa sa manipuladu a partir disu. Ta odja I ben ok, ben estar, ben estar, ok, bu ben estar ta dipende di kuzê? Nha ben estar ta dipende si nhas dos fidju sta dretu, nha familia sta dretu, alimentadu, vivedu, tudu kila mi N ta xinti dretu. Ben estar. Eradu mano. Bu ben estar primeru ta dipende di bo. Bu ben estar. Kuretu, kuretu, kuretu. Bu ben estar, bu ben estar ta dipende di bo. Pa bu fidju sta dretu, pa bu mudjer sta dretu, ma na bo é primeru pesoa ki ten ki ta sta dretu pa pode oiá-s dretu, pa pode faze-s xinti dretu. Mano, ami ka ten ningen na mundu más inpurtanti ki mi. Ami nha mai ka más inpurtanti ki mi no mano. Nha mudjer ka más inpurtanti ki mi. N ten fidju di 19 anu ka más inpurtanti ki mi. Nhas dos mininu ki tene 4 mês ka más inpurtanti ki mi mano. Pamodi na fin ami na fin ami ku mi. Ami pa da nha fidju kumida mo ki N ten ki ta sta? Ten ki ta sta dretu ku bu kabesa pa labanta pa buska. Pa N da nha mudjer amor, karinhu, atenson, fidelidadi i siguransa, mo ki N ten ki ta sta? Ten ki sta dretu, ya. Mo ki N ta pensa na nha mai ku nha mudjer ku nha fidju pa es sta dretu pa N fla ma kela é nha filisidadi ô nha saúdi mental? Primeru é mi, bro. Primeru é mi. I poi un kuza, manu, ku disi ningen na mundu Ma ningen atrapadjau bu saúdi mental. Kualker pesoa ki ben, indipendentimenti di grau di parentesku, familia, di sangi, ti muskitu ki ten nha sangi, ka dexa ningen atrapadjau nha irmon. Ami dia ki un nha familia, o nha mai, o nha fidju, o nha mudjer, ô nha midjór amigu, nhas irmon, si N trapadja-m nha saúdi mental, a es é primeru ki ta sai di nha vida, ô seja, ami é primeru ki ta. Ma, ok, N ka konkorda ku la asin, modi ki es ten puder di afeta-u bu saúdi mental? Bu mai ô bu mudjer ô bus fidju? Di ki forma ki es pode afeta-u? Faze un enkosta, faze un enkosta na mundu interu, bu pergunta pesoa kenha ki más fode ses vida. Ken ki más fode ses vida? Di kada 10 pesoa, 8 pesoas ta forma família i amigus ta pasa rápidu. Di kada 10 pesoa ta da-u kexa di ses família. É verdadi ou mintira bro? Kel é verdadi, N ta konkorda. Nton, imajina, família ten puder di kaba ku bo rápidu, pamodi família konxe bu pontu fraku, família konxe bu pontu débil. I ken ki konxe bu pontu fraku ka ta pensa dos bês di kaba ku bo. Ko pensa ma tudu nha família sta kontenti ku mi pamodi N sta la riba. Ko pensa ma tudu família sta alegri ku bo pamodi es ta da-u beju, abrasu, ma es sta kontenti ku bo. Tudu família gosta di bo ma ningen ka kre odja-u star, ningen ka kre odja-u más riba ki es. Ki ta kaba ku bo en primeru lugar é bo família. Inimigus ta kaba ku bo, inimigu ta kaba ku bo instantaniu. Inimigu ta bai, família ta due pamodi família é sangi. Akredita, si bu kre bu pergunta 10 pesoa ki dja pasa mal na vida, es ta fla-u 8, nha família. Ok. Ma bo tanbe é pa isu ku ten ki ta trabadja dretu na bu kabesa pa sta di un forma ton suguru, ton stavel ki kuzas di bu familia bu ta ser fasil pa bu po kaga nel, bu sa intende? Pa bu ka pa ka afetau di tal forma, bu sa intende? Dja N konvivi, dja N papia ku pesoas ki sta na rua, like homeless, falandu nisu N nkontra ku un brazileru un dia la na New Jersey i brazileru, sta tudu dretu pa la? I brazileru konta-m ma é so familia ki tene-l na rua. Ma bo ke mi kela na nha pontu di vista ka ten familia ki ta fazen txiga na un tal pontu asi pa ma fika ta vivi na rua. Da grasas a Deus bu ten stabilidadi, si kazu bu ten el, da grasas a Deus nunka bu pasa pa situason familiar, da grasas a Deus ninhun di bu familia ka tenta po pa baxu pa es subi, da grasas a Nau, N ta atxa ma dja tenta. Ok, da da grasas a Deus es ka konsigi. Ka konsigi, ya. Ka ta konsigi propi. Bu sa intende kuzê ki N sta fla-u? Santona ripitiu, Si ten algen ki pode da ku bo na txon fásil, rápidu, úniku pesoas é bu família. Pamodi tudu bu família konxe bu pontu fraku. I es ka ta da ku bo na txon diretu, es sabe ma ki es ta da ku bo na txon. Ami pur isu ki N ta fla tudu óra, oji en dia, oji, Nha mai ki inxina-m kel kuza li. El fla-m, Bu família é bu mudjer. El fla, nha mai fla si, Abo é nha fidju, abo é nha família. Ma oji dja konstrui bu família. Bu família é bu mudjer. Kes dos fidju ku tene li, di li 20 anu, es ta faze ses família. Enkuantu sta da dretu. N fla, Mamá, ta fladu mudjer é ka família. El fla, Poxa, manu, diskulpa-m, puta ki pari, manu. Abo ki da un febri ku bo, ken ki sta djuntu ku bo? Bu sabe, bu nomi é Nito Teresa, di mi LP di Aia. Minina, un minina Délcia é psicóloga na Merka, el fla LP, é ka LP di Aia, é LP di Zeni. Abo tanbe é, bu ta atxa ma é Nito di Nau, Nito Teresa mudjer? é nomi artista. Klaru! Bu ta atxa, nos é di bu mai ô di mudjer? Manu, ok, mi fidju di nha mai, ma minha família é nha mudjer. A minha família é nha mudjer, bro. Ok, enquanto sta da certo. Ok, ten relacionamento ka ta da certo. Ma pronto, enquanto sta da certo, bro. Enquanto sta da certo. Mano, ok, bu kre fla ma tudo ku ten hoje mega graça é bu mudjer? Ami definitely, yeah. Yeah? Yeah. Ami, Mano, ami era di rua. Ami N ten kantanu, N da aula desdi 2011. Nunka nha konta txiga 400 kontu. N ranja ku nha mudjer anu pasadu. E Nito, Nito, N ten un kuriosidadi. Mas so pa ten un noson, nunka dja N sta na 5 mudjer ta bai mora dentu kaza. 5. Pamodi nha menti si so kansa-m kabesa bu bai. 5 mudjer mano. Ma bo si so kansa kabesa bu ta 20 pamodi? So kansa kabesa oh mano. Kansa kabesa em ki sentidu? Ta dipende. So bu tra-m nha pas. Yo bai mano. Não bu ta bai sim. Ami ka ten tempu di nhe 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 não. Não, então asi bu ta troka di mudjer txeu. Nada a ver, sabi doxi. Nha mudjer ta kansa-m kabesa txeu tanbe. Não, ta dipende ma kuzê ki sta ta dipende ma ki sta kansa-u kabesa, bu ntende? Ma so bu kansa-m kabesa em termu di. É monti kuza, ntende? Odja, nunka N txiga sen kontu na nha konta. Mi ku nha mudjer dja nu ten un anu. Sô pa ten noson. Ka meste fla valor. Ka meste. Sô pa N ka fla-u valor. Yeah. Kal ki ranja li? N da volta mundu. N da volta mundu. Ta ntende? Nha irmon ta fla si, pamodi ki bu ka ten fidju ku kes otu? N pergunta-l, purke será? Sô pa ten noson. Madureza, madureza é un kuza fudidu. Bu ta atxa ma madureza é idadi? Ka ta atxa. Madureza é kuzê? Bu sa fla maturidadi, right? Madureza. Na, ten muitus, N ta konvive ku muitus joven txeu idadi ma bu ta odja ma mentalidadi ten 40 ma mentalidadi inda ka. Nton madureza é kuzê? Madureza é é speriensia, é vive i prende mesmu. Prende i ka kumete erus, sempri ta kumete mesmu eru. Actually prende ku bus eru i faze midjor. Madureza é kapasidadi di ultrapasa difikuldadi. Exatamenti. Kel mesmu kusa ku fla-l, kel mesmu kusa ku Abo, fla-l. bu sta bu sta bu sta da difinison di disionáriu, mi N sta fla difinison ki nunka N studa. Ami N ka ta lé, N ka ta nada, ok? Ami N prende ku vida na rua, na street, ok? No, mi tanbe sta di rua, mano, ami street. No, bo sta da di No. disionáriu, bo sta da di disionáriu. No, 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 no. Bu ta, bu ta, bu ta ben disionáriu, bu ka ta atxa kel-li. Pur izénplu, abo bu pode, bu pode Ta li sta dos kuza, Spriensia di vida i madureza. Un pesoa di 70 anu ô 40 anu, ok, nu fla un pesoa di 50 anu, el ten spriensia di vida ma el ka maduru. Ma un pesoa di 20 anu, el ten spriensia di vida, el ka ten spriensia di vida ma el maduru. Dja pamodi? Pamodi bu pasa pa monti kuza, bu oja monti kuza ma bu ka maduresi. Ma pesoa di 20 anu E kai, e rabida obstakulu, e ultrapasa, e ultrapasa, e ultrapasa. Kapasidadi di ultrapasa difikuldadi. La ki pesoa ta, ami un pesoa spirienti, ma spirienti ma sen maduresa. Ya, sen prende, ya. É sima mi, izénplu, N fla, N ka sabia vive na Kau Verdi. N ten nhas motivus, N ten nhas motivus, N ten nhas ki N ta kre da, larga kel ladu la pa la, si ntende? I N ta actually kre prende mesmu, prende. Bu sabe kuzê ki é más sábi? Odja erus na pesoa i tenta prende ku el. Kela, mano, kela N sibi papiaba el otra nha, ami é si ki N prende mano. Na Kuba é si ki N prende. Na Kuba foi asi, oiau kumeti bu eru, eu kumeti bu eru ok, i ami N ka fazi isu. I ami odja na undi ki N divia, undi ki bo podia baba, pa la ki N ta bai. É sima oji, izénplu, N ten muntus kolégas na Mérka ki dja fai txeu invistimentu na Kau Verdi ki ka da sértu. Mi kes mésmu ária ki N odja ma es faze. Es é tudu es intilijenti, tudu es é spértu, mi N ka más spértu ki ninhun di es. I Mi sa prende ku ses eru. Mi N ka nun más super omi ki di meu sa ben da sertu. Ok. Bu sa intende? N ka sa ben faze pa mi N poi un staka ma ago ten kes investimentu ki pode da sertu ki dja N odja ki dja N odja algen ki dja fala ku mi ki dja fazeba otus ki kila ok kila N pode te faze. N ta tenta prende ku eru di otus pesoas. Ma nha nha 30 anu di idadi tanbe inda monti topadu. La tras. Ah, bu ten so 30 anu? 30 anu, ya. So? Ya, ya, ya. Ah, porra, 30, 29. Pô, minha mãe. 29. Mano, a sério. Não, não, minha pessoa mantém. Mantém. Por exemplo, a você for mantém 40 anos. Bu ta acredita? Não, dá atxa más poku. Claro, pamodi mi é beautiful feito quem, mano? Dá atxa más poku. Aí você fala uma coisa, bu sabe ma não, não sabe tudo coisa. Ser humano sabe tudo. Põe em prática go. Abo bu sabe tudo kuza mano. Bu sabe kuze ku ten ki ta faze pa bu mudjer ka kansa-u kabesa. Exato. Ma bu ka ta faze pa ningen ka ta apetese-u. Bu sabe kuze ku ten ki ta faze pa ten un korpu muskulozu. Ka ta faze. É kes kuzas más bon pa bo é más difísil. Bu sabe kuzê ku ten ki ta faze pa fika en pas ku tudu bu família, ku tudu bus amigus. Bu ka ta faze. Nos, abo bu sabe kuzê ku ten ki ta faze pa para di fuma? Dotor dja fla-u ma si bu sigi, mo ta móre. Bo bu sabe kuzê ku ten ki ta faze. Inkrível ki nu ta faze sikrê ti móre. Má obi gó. Bu ka ta kontrola. Tudu algen sabe. Ningen ka meste dadu konsedju. Bu ka ta faze pamodi bu ka kre. Ningen ka ta muda ningen. Você ke faz ta fla si, ok, mudjer ta muda omi. Ningen ka ta muda ningen. Ningen ka ta muda ningen. Ningen ka ta muda ningen, mas xa-m splika un kuza. Dexa-m termina. N ta fla un kuza la, Sanson. Dexa-m termina. Bu ta muda kuandu bo bu kre muda. Ok, mudjer. Kuandu bu kre muda. Agora, stimulu, atitudi di pesoas. Ya, ta influensia-u. Ta influensia-u a bu mudansa, vergonha. Pa pô, sa foi tudu pa mi, vergonha, kel-li, kel otu. Ma é kuandu bo bu kre. Kuandu bu kre muda, si bu ka kre muda, manu, ningen ka ta muda-u. Xa-m splika un kuza, bu fla ma na désimu primeru, désimu sugundu bu fika bon alunu. Ami N konxeba nha mudjer li na kel zona li, mi éra di kel zona li, mi monti li é nha zona, tudu algen konxe-m ami é di li. So, nha mudjer kantu ki N konxe-l i nhas nota muda, N ka ta panhaba nota dretu, N fika ta panha bons nota. Kantu ki N konxe-l N para di roda, N para di fika ta furta karu, ta da pa dodu dentu praia, furta nha pai karu dentu monti li ta roda, muntis kuzas troka. Ma é kel é kel kuza ki oji en dia sta popular. Bu sirkulu, bu environment, el éra un mudjer ki ta bistiba dretu, ta se trabadju, la na txada tinha bon trabadju, na inprezas dretu, nton tudu kila bu ta fai, se involve ku un mudjer di kel klasi li, pa N sa ta fai kes munti bakandesa li. Ma el ki mudou ô bo ki disidi muda? No, bo ki ta muda. No, ka el ki muda-m, ma é kel se se boa influensia-m, ya, pa N sigi un otu. Oja, nha mai, nha mai senpri ta fla si, Tu bes ki mamai Nita, nhas tiu, kada dia un mudjer, kada dia un mudjer. Nha mai kustumaba luaga pa si, ka nhas preokupa, un dia ta txiga kel mumentu. Bo pa bo. Mano, ami, ami si N for un mudjer ki N aprizenta nha mai na si kaza, ta da-m vergonha. Mi tu bes ma fera da ku un, ami, mano, nha mai nunka riklama-m di A, B, C. Ten un dia ki el fla si, ka nhos preokupa, un dia ta muda. I oji en dia nha mai ta ben praia tudu mes so pa el odja nhas netu. Dipôs óki N fla si, Mamá, N sta pensa kunpra kaza, N sta pensa kunpra karu. El fla, Uau! Manito, N ten un pergunta dilikadu pa bo. Na bus infánsia, rapazinhu, i bu ka panha nun nothing di bullying, nothing? Sen manha, mano. É? Foda-se. Ah, mano, ami, só pa oji, ami nha pai dexa-m ku 4 anu. Ok, kria sen Dexa, pai. ya, dexa nha irmã, nha irmã ku Mezis, 6 mez. Ben kunpra un pregu li praia. Ke konta ku pregu, pregu nunka mas e ka bai. Imajina, N sa fla-u di 80 i 88. Nton, dipôs primeru bullying pamodi nos é badiu. I badiu na Maiu é bullying. Nau, badiu modi? Bo nase na Maiu? N nase na Maiu, N kria na Maiu, N vive na Maiu, N batiza na Maiu. So ki mi ta fala si pamodi nhas pais é di li. Nha mai, nha mai é di Entre Piku, Bentrada, nha pai é di Fabeta, nhas avô é di Entre Piku. Ntende? Nton kaza é so kriolu badiu, ma N ta fala tudu dos. Nton, imajina un algen ki ba skola sen sapatu ti sexta klasi. Exato. Un algen ki kremi era ku spinhu. Karensiadu. Yeah, kremi era ku spinhu. Yeah, wow. Bu ntende? I, i era un kadernu ki nha mai ta konsigia kunpraba, ma nha irmon ten ki ta, ami N ten ki skreba ku lápis, pa óra ki N ta traze nha irmon pa e paga pa e skrebe di riba. Pur isu ki N fla ma mi nunka studa. I na skóla ki N ta staba era so fidju di imigranti. Sa ntende? Tradu kabelu ku tizora, kel-li kel otu, nton era mutivu di txokota, ma txokota full. Yeah. Nton komédia kumesa la. Komédia foi un diféza. Óra ki N staba rejeitadu, N ta kababa flaba un kuza engrasadu ki tudu algen ta ta poi atenson na mi. Nton komédia foi la. Ta djobe aseitason. Nton N sufri bullying di tudu manera, kalsa txapadu, kes kuza la. I pesoas ki más faze-m bullying foi nhas prusoris. Nhas profesoris más faze-m bullying i nhas família, alguns tius ki tinha más kondisons ki nha mai. Ma bullying a sériu, bullying ki bu ka ta konsigi na sai na rua. Bu ta skola pamo ten ki ta bai, bu ntende? I fora bo, kel rostu bunitu ki N ten li. Si N fla-u kada nomi ki es pon, é inkrivel, manu. Kada nomi ki es pon é inkrivel. I mi pa N safaba disu, N tinha dos saída, kontaba parti da so ma es sta i studaba. I oji en dia ten monti profesor ki oji N ta fla-s ma N tinha pamo ruspetu. Yeah. Ma bu sai kuzê ki es fazeba na pasadu? Yeah, ten profesor ki ó ki ta Estrelopitekus, Homi Sapiens, não sei o quê, tudu era nomi Antonito. Estrelopiteku. Tudu, tudu txomaba Antonito, poi nha nomi Antonito di skola. Kualker imajen feiu éra Antonito. Kualker kuza ki parseba rusu éra nha nha brasu, nha rostu, kabelu kel-li kel otu. So, nha mai nunka sabe disu. Nunka sabe disu ma mi ve-l na peli. Pamodi na nha sala éra so fidju di imigranti. Fidju di imigranti, fidju di prusoris, fidju di kel-li, fidju di kel otu, fidju di kel otu. Sa ntende? Kel-li na Maio ô na Maio. Na Praia. I mi N ten más di 14 sinal di nha prusor na kósta. Inda bu ta resta da-bu ku sintu ku po. Sintu, xikoti, mordi, ya. Ya, i i xa-m fla un kuza, N ta lenbra, so pa N faze long story short pa N ka trou di bu rasusinu, ma N ta lenbra ma na nha skola li baxu li 13 di janeru ki N baba, N tinha un prufesora tanbe ki ta da fasilidadi alunus riku, anos ki era mas di getu, mas pobri, e ta da ku po. Oji en dia ki nu fuji ki na mar, e ben e rankia-nu na kuadru, e tra fidju di aviador. ki staba djuntu ku nos e da-nu ku pó so nos. I agora gosi pa odja, maioria di kes alunus ki era fidju di tatatá oji ta pidi-m sigarus, kes pikenas más N kria txegaba na kel Manu, pontu la. kes pikenas más bunita ki staba na nha sala oji ta txoma-m ki ta pidi-m dinheru pa nu involvi, ta pidi-m dinheru leti, ta pidi-m dinheru ropa, ta pidi-m dinheru diskoteka, otu sta na praia, otu nen ropa ta pidi-m mueda. Bu sta ntende kuzê ki N sta fla-u? Pekenas ki ki nen psiu ka ta ka ta da-m koraji fla pamodi tal. Ma oji en dia N sta bunitu pa es. I ten es rapaz ki ta armadu en bababan ora ki N ba ilha ta pidi-m dinheru pa es ba fuma padjinha, pa N justa-s pa es ba fuma un kokaina. Ora ki N entra nun bar so xinti nha vos ta entra. Bu sta ntende kuzê N sta fla-u? I ten pesoas ki oji en dia i ten uns Mesmu na Liceu Pedro Gomes ki oia N ta pô rostu na txon, ntende? N pasa pa munti senas, N pasa pa kuzas orivel, mas N ta atxa ma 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 senpri ten un algen la riba, pamodi mi N konvive ku algen ki ta fuma padjinha, ki ta droga, ki ta txera, ki ta pedra ku tudu kuza, N sta fla na 90 kantu droga kumesaba entra na maiu. Bu sai ma ma N kunpra tudu tipu di droga, ma nunka N uza ninhun tipu di droga. Ok. Nunka! Yeah. N ta fla-u asi, di korason mésmu, nunka N fuma, nunka N txera, nunka N sprumenta. I pamodi gosi mi ki ta kunpraba es droga, bu sabe pamodi? Pamodi? Pamodi nha pai dexa-m, N staba un ómi la di riba. Exato. Sabe, un ómi la di riba ki sénpri proteje-m. Ami nha mai, N ta txigaba kasa, nha mai ta txeraba mi bóka, ta txeraba mi mô. Nha manu, kel ómi la di riba ten planu pa tudu algen. Deus é. I es ta fla os exaltados que serão, Odja, odja kuzê ki pasa ku bo. Ami di un sertu forma tanbe N sufri bullying, di un sertu forma ka pode ser profundu moda di bo, ma tinha rapaz más grandi ki mi ki ta faze mi trosa nha oredja txeu. Bu ten oredja? Odja, pô. Tra la un. É ka grandi, é ka grandi, é normal. Pô, ma é mais ou menos, munha bexu. Ma odja go, tudu kes rapaz ta vive na Merka oji mi é más kes moku. Eu txeka, Você mano. entende? Mi é más kes moku. Tudu ta Eu respetan. txeka, mano. So, e Deus ten planu pa tudu algen nha mano. E dipôs, odja, nha irmon ta brigaba, ah, nhas tiu ta brigaba, ma mi nunka, nunka, tipo si, mano, Pesoas ta txeraba kokaina na nha frenti, ta fumaba nha frenti, nunka da-m kuriozidadi. Nunka bu fuma padja? Nunka na nha vida, manu. Ka tinha ningen na Maiu, bu ta pergunta, bu ta da un nomi, kenha ki era mestri na na rola padja. Oi, bu sabe ma ten kes kuza di sigaru, bu ta poi ku spinhu, bu ta tra. Futxa. Futxa, dipôs bu ta kuza. Ka tinha ningen ta rolaba padjinha moda mi. Nunka fuma. Dentu mai. Nha mano, mi N fuma tudu beku kel ru, kel zona li. Tudu beku kel zona li. N ta rulá es padjinha. Mano, na frason di sugundu, N kuazi juga matrakilu, juga batota, dja sta. N ta menta nomi li pamodi N sa fla-u, el, dja N rula padjinha pa pesoa ta bai na kanbra. Dja N rola padjinha, el, dja N kunpra kokaina pa variador, pa prusoris, pa diretor, pa jerenti, pa. Mi éra rapazinhu vizi, bu sa ntende? Bai txiga kunpra, txiga ben. Rola, stika, das es txera, kel-li, kel-li. Você kantanu ki N tinha, bro? Kantanu. 13 i 14. Ya, ya. Mi tanbe, 13 i ami tanbe 14 anu. ku 15 anu dja N leba padjinha Miraflor pa ba bendi. 13 i Kopu 14 anu, leti. ma nunka N uza. Ya. Você pamodi? Pamodi nunka ten kuriozidadi. Ami N ta kridita ma, ma senpri foi, foi omi la riba. Imajina, dentu, dentu, dentu di múzika, di mundu di arti, Ten artista ki ki ta kunfia ma N ta ma N ta uza droga, es ta txiga es ta panha-l ta leba-l nun kuartu pa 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 Óki ki bai bu ta fla nau. Óki N fla nau mi ka ta uza, es ta fika ku vergonha mi. Ya es ta Pa fika es ta pensa. Ya es ta fika si ah bu ka ta uza, bu ka ta N ta fla nau, ami so nha servejinha ma. Ka ten ningen na mundu ki ta fla sin, Bo é Nito di Tareza Moku. Ma bu ta da kel kel sensason ma bo é ma bo é super stratéjiku ku tudu kel kuza di influênsia li, ma bu ta leba-l moda un nogósiu, ma bu ta leba-l. Business? Yeah. Mano, mi é business. Mi é business. Imajina oji. Oji N sai N faze 4 negósiu. Exato. Sai di nha kaza di dimingu, N bai faze un, dos, 4 vídiu, negósiu, negósiu. Ami kada pasu ki N ta da é é djobe dinheru. Djobe dinheru. N ten nha vensimentu fixu, N ten un klínika dentu di kaza ki N ta faze masaji, tal i tal. Ok, kel otu é djobe money. Exatamenti. Nha N para nha mudjer di trabadja, un anu sen trabadja. Nton, N paga-l 6 mês, óra ki di li más 12 mês, óra ki ta faze 6 mês, N ta pô-l kel otu 50 pur sentu di un anu. Sa ntende? So pa bu odja modi ki nha stória é bunitu. Ami kel mésmu mudjer ki N konxe li, ki nu, ki troka-m, ki N fika ta studa, ta kuza, dja nu ten 13 anu djuntu. Ti inda nu sta djuntu, nu tene 2 fidju. 13 anu é ka txeu, mo. 13. 13? Ya. Ami N ka sai si N ta konsigi, mo. Ya. 13 anu. Por isso ki N sa da-u dika di relasionamentu. I bo si bu sa pensa na relasionamentu ma so mudjer xatia-u kabesa bu da kostas bu i bu ka ta dura, bu ta troka mudjer tudu dia. Nu konklui, nu konklui papel di influensia. Kal ki é papel di influensia? Ok, en primeru lugar nu ten ki ta pensa kuzê ki é influensia? Pa kuzê ku sa influensia? Ntende? Bon, ami N gosta di motiva jovens, inspira jovens, N ta konsidera nha kabesa un algen ki un vensedor, ki luta ki konsigi algun algu, si N ta motiva jovens pa anda na kaminhu dretu, you know. Agora, mo ku sa ben redi sosial, pa kuzê? Bu sen txoma atenson, pa un txoma atenson é fásil, basta bu ben bu manda 2 puta ki pari, bu kel-li kel otu, fla palavron, kel-li kel otu, faze un skandalu i aparse. Yeah. Agora, É sima, N ta fla joven pa, pa, pa faze kontise. É sima bu ta pensa faze un podcast, bu ta pensa txeu si N ta konsigi, N ka ta konsigi. Ta da, faze man. Na kaminhu nu ta prende, nu ta, nu ta ta prende. Nu ka ta kumesa-l bon, bu ta kumesa-l más o ménus, dipôs bu ta bai ti ku ta, ta fika más bon, you know. Kontinua na bu rasusinu, papel di un influensia. Agora, go, Faze kontiúdu, ki tipu di kontiúdu? Ten monti tipu di kontiúdu, sima sa fla pamodi ma ma e redi sosial é moda mini merkadu, pesoa ta konsumi kel ki kre. Ora ki é disparati, koba algen, kel-li kel otu, skandalu, polémika, sima ten más tendénsia pesoa ba sigi. Izatu. Ma so ki sima kes tendénsia la é xingua. É xingua, ya, é skartável. E ta pasa rápidu. Agora, di kuzê ki ta sirbi-m ami pa mi na LP? Dja kontise un merda ku el pi. N ten panha vida di el pi ki es trilha ku sai en baixa pa N faze kontiúdu. Kaba ku bo más txeu inda. Agora go obi, nton ker dizer ki nha kapasidadi di faze influensia i faze un kontiúdu ta dipende Di disgrasa di otu. Disgrasa di otu. Bu sa intende? Manu, ka nu magua pesoa, ka nu magua pesoa pamodi nos é un ser umanu, manhan ta kontise ku bo. Oia kuzê ki kontise ku un flanu la di Vila Nova, ya, ka nu menta se nomi, ki sai munti se vídiu di el, no sei ke, no sei ke, el ta mete na vídiu di tudu algen, bu ntende? Ta meteu abo na vídiu di tudu algen? No, el ta mete, el ta mete na nha vídiu, el ta mete na vídiu di tudu algen, ma prontu kontise ku el. Nton, nu kalma, djobe kuzê ki bu kre, si bu sta ben li, ben faze dinheru, ben faze disparati. Ben faze dinheru, ali sta monti dinheru. Exato. Sa, bo sabe, ali sta monti dinheru. Uza bu intelijensia, ka bu magua pesoa. N konxe un influencer ki na Kabu Verdi, el ta ben, nen di fora pa praia ke ta sai. Si el sa ben, el ten ki ta ben sukundidu. N konxe influencer ki dentu di txada, ki é si zona, ma el ka ta, ka ta pasia atoa. El ka ta ba ti di nos, pa fin nu kobon ku pe na txon, kel-li kel otu, pamodi sima el ta diadu pankada. Ya, N gosta influensa ki ta ben i ten ki ta anda ku 2, 3, 4 algen djuntu ku el. Pamodi? Bu mete na vida di un pesoa ki nunka faze-u nada. Oji N faze un komentáriu ku un algen si, N ka sa lenbra kenha ki fla-m kel kuza li. N fla, Mo, ta da-m prazer di faze kel kuza ki N ta faze. É kel mésmu kuza, N ka popular moda bo, má N ta faze nhas vídius di motiva pesoas i ten bon aseitason. N sabe, Má ta oe. óra ki pesoas ta da-u kel abrasu, ta da-u kel mozada, ku Bu ta xinti. Bu ta xinti. Bu, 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 el ta fla-u, yo, bu inpata-m nha vida. Bu, N odja bus vídius, N ta motiva pa N faze algu ku nha kabésa. Bu ntende? Ker, i oja puder di internet, bu sta motiva jóvens li na Kau Verdi, la Purtugal, dja N ten mensajens la Purtugal, tudu, na undi ki kauverdianu sta. La Xina, N ten un kriolu ki ta studa la Xina, manda mensajen, ami é kauverdianu ta studa li Xina, N ta oja bus vídiu. Bu sta faze bon trabadju, kontinua. É. Ki, ki. Ki sempri dja N fla na munti podcast, é ka pamodi N ta faze-l esa profison. N ta vive kuzas di vida, N ta odja disepsons di vida, N ta liga nha kamera 10 minutu, N ta skrebe-l, N ta faze-l. N ka ta faze-l ma ora ki. Kopia. Kopia, ou nau, é kuzas real. Oca ki N ba faze-l é real. Bu rapara nhas vídiu, bu rapara nhas vídiu ma difísil bu odja vídiu igual a di meu. Ok. Ok, bu pudi atxa na uns 70 bu atxa 2. Pamodi nha mudjer ta bai TikTok, ok, odja uns vídiu si, ta fla, nu faze ma keli. Ma bu rapara ma nha vídiu é kuazi difísil pa bu fla si, keli N kustuma obi na lugar tal. Bu sabe pamodi? Orijinalidadi. Ya, na ami 100% orijinalidadi. Manu, munti pesoas ta ta fla-m, Nito, N ta N ta faze-u kuza ku más kualidadi, ku más lus, ku más kel-li kel otu. N fla, mi N ka meste kualidadi, pamodi mi pesoas konxe-m asi. Pesoas konxe-m ku vídiu sen kualidadi, pesoas konxe-m ku imajen kel-li kel otu. Kel-la ki é bu isénsia. Móvel ta kel-li ta kel otu. No, bu ten ki poi palavra si, si. N fla, no, ami si ki es konxe-m, é si ki N sta Bu ta fla kel otu manera ka ta safa. Ka ta safa no. Vai poi palavra bu. Es ka konxe, es ka konxe. So a faze otu manera ka ta safa no. Ya mano, ki Deus abensuadu. Foi si ki ten ki ta faze-l un bes bai. Mano. Foi si ki ten ki, mi es ka konxe, mano. Mano, foi excelente debate, trankilu, un konversa ki senpri foi si ki N kis foi podcast. Podcast N ka kre ben pa ben faze des filme, é disparati txeu. Nha podcast é pa nu txilau. Bu sai la na Merka, N fla si N ta fai nha podcast, N luga un spasu nha frenti, N ta bai N ta kruza nha pé, N ta fuma nha xarutu, nu ta papia. Di kuzê bu kre. Nu ta papia di tudu kuza ki kre. Na brinkadera. Só sabe, ami kuza ki N gosta di podcast, N gosta di faze algen ki sta faze un podcast pergunta, bu repara, Oh, repara, repara, repara. Pa, pa, pa nos konversa ser un konversa di bar, bu ntende? Yeah, N gosta Un xeu di konversa xintadu experiência. si, kel-li, kel otu. Ma mano, foi nice. Yeah. N ka sen fla-u ma kel-li foi un di kes nha midjor podcast, ma N gosta txeu, Yeah. ma ka kria un prubléma ku kes otu. Ma ku fla un di kes, ami sempre ta fla un di kes. Yeah, ma, So, ma essa un di kes, junto ku otus. un di kes pamodi N konsigi fala un kuza ki sa ta mexe-m txeu. Uhum. Ki kel diputadu ki sta kansa-m kabesa la. Nton, dja N txomadu, Uhum. dja N txomadu, monti algen dja txoma-m. Yeah. Monti algen dja txoma-m. Imajina, diputadus, diputadus. Alvês N ta fla ma N ka sa ta sai, ma bo otra vez ami N ka sabe, noti N ka sabe undi pode Não, apara. N ta, n ta, na socorro, N ta sai sim. Yeah. N ta sai sim. Mi, Si kuza nu pode kontra na mi, uma hora di noti. mi ku Michel nu ka sa fixe hoje N ta sai, N ta perfeito. Nem casa, não, ninguém casa na troca de roupa. Nah Nitxo, N ka toma ma tempu, mano. Thank you pa pa ben fla fla minis di rádio La Mueve. Yeah, yeah. De, dexa pessoas lá na Merka sabe ma kel rádio é número 1 na Cabo Verde. Taxista ku gentis na barbershop ta fla. Un pode bai? Ya, das fala la. Buenas noches, buenas noches. Deja de poner los espejuelos. Vita Rez en la casa, ya tú sabes, la radio La Mueve que está en Canarias, um, España, también Estados Unidos. Fíjense, hay que conectarse aquí porque aquí somos número uno. Ya tú sabes, Rita Reza en la casa, esto no es só mentira, eso sí es de verdad. Que Dios les bendiga a todos, estamos en la casa. Exatamente família, é um rádio ki na Cabo Verde inteiro minis gosta, taxista fla ma ka meste pendrive mas pó ses músicas sabi, músicas di energia ta pou alegre mesmo, é kela ki rádio li ta faze. Nton família ki sta ba odjanu na YouTube, nhos subscreve na YouTube di Black on White, Black on White possivelmente sa ben ser fetu li na Cabo Verde, li na rádio La Mueve. Nu sta djuntu família, nu ta odja tipo ku próximo convidado, ah.